Masu khayāshi khangayi, masu rātang rai jiakha mashinu katonga inu, mina samphang khao sāru, samphang kakhao sāru, mashinu ningkat misei chikui hi, thumana chiham leiru lei, chihamru leiye, ningshire. Masu, masowona rimamān tharu theiminiye. Themli Tangchikanaobing. Themli Tangchikanaobing chinu Hangwui office li, mashi masowo alungli rātangre, chire chika thumanu, Hangwui shimli rātangmilu chikui hi, hotniru leile. Ritmeithui kui pānthem chi haophok thotha chune. Pheichak asā phorika. Chiwuivang to Themli Tangchikanaobing chinu, report sāmilu Hangwui office li chikui hi thumana thakmeiru, advance sāmeiru, theimiru leile, ningshire. Them Village Luira Phanit 2023. Kakathuma Zimiksho Cultural Day. Ishiwui khayāshi khangayā maso rāzanghaira. Ithumna samphang kakhui sāda yarui ashangvana nganingkāmisa. Ishiwui khayāshi khangayā Chief Guest, Timothy Zimik, IRS Chief Commissioner of Income Tax Retired, kala awui better half, ma'am lila ningkashi kachungkha midalei, anala ithumli rāngarummidalei, ithumna ringphālāk eina samphangkhuisa. Ishi Chief Guest na pamkazang sida, yaruibingnala pamzangmise. Nana hāngdo zuma. Program hāngla do. Ai, chi, hila do, rānao do chi. Kathāne, zaire. Hila direct hāngla do, do, do. Oh, nganda sai. Theinem Luira Phanit kakathuma thang Culture Day wui ringkaphā salām khami ningsoda yarui saikorali zimiksho hiwui program hili welcome sāluishitdalei. Zimiksho hiwui program hi zatda khavai ina aruiwui program hi teomeikha highlight sāmidalei. Theinem Luira Phanit 2023 Culture Day, 6 March 2023. Chief Guest hi Timothy Zimik, IRS Chief Commissioner of Income Tax, retired. Haokaphok seihā, Reverend David Ramror, Associate Pastor, Theinem Baptist Church. Samkaphang tui, Yangsing Raleng, Chairman, Theinem Village. Special number, Leiyashon Ramror siblings. Presentation hi mati sāda leidalei, khareli Theinem Village VA, kakhaneli Theinem Shanao Long, kakathumali Theinem Gahar Long, khamatili Theinem VT VK SHG. Chiwui thili, presentation wui thili ribbon cutting hi Chief Guest wui eina leira. Chiwui thili kashut tui hi Chief Guest wui eina leira. Arui ithumna program hi zatphok khavai, yarui saikorana nganingkāda ishiwui khayāshi khangapaiya Reverend David Ramror, Associate Pastor na haokaphok seihā rāsāmiranu. Seihā sāsei. Phākhamataiya, kharinga kathara, ithumwui mirin singkhami kasā Akhava Varivarā nali ningshida masotmidalei. 2023 wui Luira Phanit aya chonthang eina haophoklaga, aja zimiksho rāshungda, Proho thānkhamiwui vang ningkashi khami ningsoda, aja zimiksho Culture Day wui vang eina ithumwui masowola rāzanghaira. Theinemwui khararnaosing, ayaonaosing saikorala ngareo phung hili rāzanghaira. Ithumna zimiksho hili singkakida khalei angarān angayei saikora hili Varivarāna rāthānmida, rāngarummida, khalumma atam ngasāngasakmilu da, ithumna singvākida khalei atam saikora hi Varivarā nawui pāngli horsangda seihā sāna. Jishu mingna rimeikapranu. Amen. Ningshire Associate Pastor li. Ithumna samphangkakhui, samngarok kakhui atam khuikāsa. Theinem Village wui Chairman, Ojā Yangching Ralengna samphangkakhui kasā tui hi stage li rāngarokhuimiranu. Ojā Chairman. Mahai reoreo. Ringphālāka, Teinem Luira Phanit 2023 samphang khangasaka ithumli kasā Akhava reikhamataiya Varivara chili rimeikapta ningkashi midalei. Chieina ngasoda Teinem Luira Phanitwui Cultural Day hili ramwui phanit culture zimiksho hiwui maso sāmida rāzangda khalei ithumwui leikashiya Ojā Timothy Zimik, IRS, Chief Commissioner of Income Tax, Retire. A hi Sinakeitheiwuina, khu nganailāk kahaiya ramwui einana. Kathā sāchilala azak amai hi aming kashā mang eina vāyaokida achukumva Luira Phanit hili rāzangmilāklusa da iramwunga ini khanina request kasā chitharan ana mayāngai reoreo mayāmida aja hili rāzangda khalei ramrui chumnao saikorana ringkaphā kala ningkashi kachungkha phongshokda lei kaji hi ojāwui mangāli vaoshokmida lei. Kala ramrui chumnao saikorana ringkaphāwui zakmai sāda pāng akhashi panglāk eina kaphemihaosa cho. Chieina ngasoda aja Teinemwui Luira Cultural Day hili rāzangmikhavai da iram Teinemli boundary sāda khalei khakhungnaibingwui chairman kala hanga khani kathum rip ngasorāmikhavai kapo chitharan kala khangahot chitharan ringphālāk eina Shirarakhongwui chairman V Ningkhan Zimiknala awui VA akhali ngasolaga rāzangmida lei, kala Aphungwui village chairman nala VA khanili ngasolaga hithāda rāzangmida lei, ringkaphā ningkashila kachungkha phongshokda lei, athumwui vangla akhashi kaphemilāksana. Ram hiwui ramwunga yaokahoma hangawungnaobing saikora kala ramrui chumnao saikorali khawui ringkaphā salam khami eina ngasoda aja Luira Phanit hi ringphāla yālāk eina Varivarawui mingli ithum mayonkhuilisa kaji hi hithāda vaoshokmida lei. Ojā Timothy Zimik hi ithum amingva shāchinga, kha Manipur State li awui service hi maleithukida ayar ngaleili India wui city kahakvali otram ngathazathaokida matailāk eina Mumbai li iramnao ot kasābingna toilāk eina khararchan kahāng shai, azakva achukumna theireimeikapa. A hi Bombay da leikasā atamli Bombay City li Tangkhulnaowui vangva kala matailāk eina Naganaowui vangva thāda khamong kathāna. Masāngranga 1990s wui atamli Tangkhulnaona Mumbai li vālaga ot kasā, ara kachungkha vāsāthuihaira, even restaurant eina ngasothuihaira kaji pao shai. Cruise line li zatda khalei, ana ngathasangmikahai, awui mangān eina Tangkhulnaobingli khayākā khangasak hi ringphālāk kahai akhana. Achonthang khararchan kasāli, ava avāna seihā sākhami mangā chieina, i hi kathāna kaji ana akha mention sākahai, i hi thāda iwui ningli zangngaida hi thāda yaruili phongshokka. Ana Mumbai li pamlaga, awui ming singlaga company li ot phākhavā chitharan, company nala interview makhuila, ngalāng ngalāngda appoint sākhami. Cruise line li Tangkhulnao kachithā company akhali shākhang mangāsāka, awui ming singlaga ana hāngkhami, mangā eina paisor eina otpam tarākha samphangda khalei khararchan, ishi Mumbai li kapamnaobing Tangkhulnaobingna khararchan hāngchitheilaga ringphālāka. Aja ram ngaleili hikathā aman kasaka Tangkhulwui yarkhok akha rāzanglaga ram ngaleili ana rāmatuimikida khalei hi mashālākrang kaji tui tarākha expect sāi. Maphaninglākrang kaji area wui leader bingna na mamatuilākrang kaji, mamachuklākrang kaji awui ningchuk ningphanin newspaper li flash sāda khalei chi pākhuilaga matakhak kahaila samphanga. Hi ithumwui lan akhana, ringphālāka. Chieina ngasoda nawui speech la Teinemnao ahupvana khanganā samkaphang eina ngasoda hakkasang reikasang sālākra kaji hi haklāk eina shitsanga. Kala Shirarkhong eina rāda khalei, aphung eina rāda khalei chairman khanina thānlaga rāzanghaira. Phalli pāshila rāzanglākra kajina, kha akhama shakazā leikahaiwui vang eina, kasak leikahaiwui vang marāzangrarthura. Khanuk khanaoli ithum ringphālāk eina khangarum atam samphangra kajiwui shitkasang kachihān leidalei. Hithāda ithum otsak khangarum hi eina ramkhongnai thari sāngarokda okthuirumda khalei mirinna, ramnao akha kathāna, just thāda kilometer tharuk shiniwui distance li leida khaleiya ramnaona. Ringphālāk eina mashit manaoda okthuirumsa kaji hi kaphā kashi ngasan ngarumlaga, ithum ngachamkhuilaga, ringkhangarumva ramkhongnai ngasāsa kaji hi hāngngai. Kala Teinemnaobing, Teinemwui vang matailāk kahaiya zimikshona. Hithāda ayarwui theithangmeilāk kahai mi rāzanglaga, rāhāngsangkida khalei, khararchan rāsākida khalei saikora hi athumwui vang maningmana. Iramnaobing, hakkasang okathuiwui kathem thangkhamei, reikasang shongza hili ithum kathāda zatrakhala kajiwui pongli ithumwui vang apong rāshokmina kaji hi hāngngai. Ningsanglāk eina nganākhuilaga, iramnaobingla manglārin, phasārin, wortamrin, politics rin, lansinrin apong kachungkha leida khalei shongza hili ngakhuishap khavai zatlāksa kaji hi i hithāda hāngngai. Kala Tangkhulwui akhok akha sāda Ojā Timothy nala, apong kachungkhali ithumli hāngchitheida, kala Tangkhul ahupvana yangda khaleina. Ajawui live telecast sāda khalei hi ayāwui zimikshowui hi ina khayang chitharan mi 5,000 lāngna yanghaira. Iram mang maningda leimana. Kha khongnai kathānala, Tangkhulnao apam khangateiwui einala tarākha yanglaga comment la rāpapamda lei. Mathāmeikhar eina sākhavaila sāra. Kala stage hiva official sālāk eina yarui angacham eina zatkapaiwui stage platform na. Ara hi iram mang kapamna kajila maphaningluipaimana. Tui matui, chānhān, otsak, ayāva, chieina ramrichinao saikora, ara okathuiwui reikasang shongza chili, kala okathui platform li nganinglaga, okathui platform li kapamna kaji hi, hili kakābing ranu, azingli kapambing ranu, hi achei arei hi maintain sālaga ithum zatki kajili tai, ningshilāk haira aja phanit hili rāzangda khalei kathāna kashura saikorawui tungli Varewui sokhami chi tāshungmiranu. Ningshihaira ramwui chairman lila. Presentation atam khuikākhavai sāsa, kha presentation chi marāchaoranglaga, Leiyason Ramror kala awui siblings bing, awui achinā ngarābingna special number akha rāsāmiranu. Leiyason Ramror. Ningshilāk haira, lam thālāk eina sāmikahai Leiyashon kala awui apanao khanilila. Nathumwui rokshot khamathā chieina iramnaobing kala hili rākazip kahai katongali nganākhui samphang khangasakwui vang, nathumwui tunglila Varivarāwui mataikhamei sokhami chi tāshungmiranu kaji hi hāngngaidalei. Arui hi presentation atam leidalei, chieina presentation hi respected sir li ram hiwui humble appreciation kala token of love sāda gift nao kateonao ngarānhaida khalei hi sir na hivak hiyākashina stage li kāmida phangran kākhuimiranu. Kala hi phangran sāmikhavai ishiwui chairman Teinam village li kapo sādalei. Khare sāda Teinam Village VA, Village Authority wui shong eina. Kakhaneli Teinam Shanao Longwui eina. Kakathumali Teinam Gahar Long. Khamatiyali Teinam VTVK SHG wui eina. Chungharko. Yangna singre. Yarui saikorana pāngpānglāk eina kaphemili shitsei. Ashita. Hithāda poli shitdalei, ishiwui chairman na aruila khayākashina stage li kāmiluikhavai. Sir wui apreiva Ma'am Angamna ishiwui Culture Day hili rāngarumkhamiwui ringkaphā azak sāda alila gift kateonao hi Teinam Village wui shong eina mingaidalei chieina respected ma'am na hivak stage li kāmida pānglānnao hi kākhuimilu. Kakhaneli Ningkhan Zimik Sirarakhong chairman nala apam hili kāda pānglānnao kateonao hi kākhuimiranu. Sirarakhongwui village chairman li ngasorāda khaleiya VA wui member akhalinala hivak stage li kāmiranu. Sirarakhong pashina kāman leilakha, Champhung pashi Abner Ahum, Champhung chairman nala hivak kāda kateonao pānglān hi kākhuimiranu. Kala ali ngasorāda khalei hangvu khani aninala stage li kāda pānglānnao hi kākhuimiranu. Ishi chairman lila ningshire, presentation atam chiwui vang ningshire. Ara ithumna ribbon cutting hi khuikākhavai sāsa, kala hi akup ngasida ishiwui chief guest wui kasiti hi atam mira, ishiwui ajawui chief guest, respected Sir Timothy Zimik, Indian Revenue Service wui Chief Commissioner of Income Tax, retired, maramnaoda hāngkathili sākone. Ishi, ashinaowui aunty Angam Zimik, milila painter sā jikone. Dam ishi shimli vā atam tharan board kateitei tho, thiat kalei lune, ni yang ne, yani na ye. Phil Holmes sāye, maramnao hāngkathili nthoiru tirthili sā jikui, khanthum khantao tirthili, kaphai sāse thili sā jikui jungsāru ringbina ye. Sir na hithāda Teinem hili rālaga, chief guest sākasāda rākasā hi ishi ramwui vangva ringphāna ye, maiyana ye, kaji hila haingaida lei. Arui sir na awui kasitui kala ribbon cutting hi sāmikhavai vang sir li chihānda lei. Dignitaries bingna phonda ngasomikhavai request sāda lei. Ribbon cutting sāda leilaga yaruina khayākshi sāda saikorana phaina nganingmise. Yarui saikorana pamzangmisa. Teinem awunga, Teinemwui chairman, Teinemwui pastor, Sirarakhong kala Champhung aphungwui chairman khani, kala athumli ngasokharā village authority bing, kala hili rākazip kahai iramnao saikora, kachangkhat ina aja hili rālaga ili tui kashukha share sāngarumsa da kaho hiwui vang ningkashi tarākha ina mida lei. Kala ajakum ithum Luira Phanit khamayon eina ngasoda ithumna lui khavā hili ithum kula mahaimeiranu da ina nathumli chiphunda lei. Cho. Ajava shimkhurwui khararchan sāuge. Issues akha khani chila ina refer sāmamānge. Kha shimkhurwui tui kahāng eina ina avā avā sāda khalei nathumli kala hili khanuithotbingli ina khararchan sāngai khaleiye. Hi sākhangai eina kahāng hili ina khi hāngsi khala da chukmajalaga ili ningchot haowe. Ina khi hāngakha nathumna iwui eina kateokha khi samphangpaira khala kaji hi kasak katuine. Chieina nathumna ili chief guest sālu kaji kachungkhali ina wukhanange, khiwuivang khala i tui khi hāngsi khala chi kachungkhali i matheimane. Kha ina aja hi i masāwui khararchan laga hāngsa kaji kahaine. Iva shimkhur chamlāk kahaina kharā naoshinao akha ngasāsai. Chieina iva Sinakeitheiwui government school li tamkakāne. Kha ina atam akhali phaningkhuilaga, i lairik matamakha iwui mirin hi maleiluimane chi phaninglaga, i hi lairik tamra da zatkahaine. Chieina ina Lairik tamra kachi hili, ishāva, ishāvāli kahāngli, pheisā maleimakho jihaowa. Chieina ina thangkha, ina arui hāngki kachi mi khipākhali okathuili mahāngshokrang jithui ko. Ishāvāna haikahai pheisā box hi ina ungsākhai kahaina, ngachin chili. Chili lupā 11 zangsai. Chi khuilaga Imphal tākahaina. Imphal tālaga ishāchon Stephen na kakhui chi Imphal li leisai da, chili tālaga i lairik tātamra kachi eina, chiwui eina haophoklaga i hi Atim Jati li class 7 li admission zangkhuilaga, chiwui eina lairik hi ningsangda tamkaphokna. Chiwui thili, Atim Jati lila tamlaga, ina phaningkhuilaga, i hi Atim Jati li tamkha, ina phaningda khalei hi maungshungki jihaida kachi eina ina Don Bosco wui admission sākhavai sanglaga, Don Bosco li admission sangkhuihaowa, Don Bosco li class 9, 10 katamna chi. Class 9 katam chi, iwui classmate bing chiya, school khamathāthāli tamkahaida athumva lairik themlāksai. Chieina athumli ina ngahomkhavai kasā hi, i thangkachida pung 17 hi i lairik pākho. Laga ina class 10 tamkakhui atamli ina athum katongali ngaphankhuiserlaga akhali mangaphankhuirarthui. Awui aming chi Maonaona. Sani hoi. 10 standard wui board exam li ana first khuipapamma. Iva 13 portion, 14 portion li unghaowa. Kha khangatei chili ngaphankhuiya. Ina nathumli hāngda khaleipa hi, na lairik tamra da, nawui realization lei, nana hi sāphalungra da determination leikha, pheisā makhalei chiya, chi issue maningmakho. I ara tālāk eina pamlaga Don Bosco li aphena kākho, cycle la malokharorkho. I phangona akhamang uniform khaleikho, zingkum akhali. Makhakha i ungkhaleoda ngasukhuilaga, thengngasaklaga, mathengkha ngathor chi iron tākhuilaga kakākho. Kazingro akha i school makā, khiwuivang, tāna haida, i khikhala, shatin la makhalei. Chieina iwui Sebastian kachina, kachiva hina headmaster sāsāya. Ana ili leishina, chieina ana iwui classmate bingna kahāng chi kazingro akha gate li shong ninglaga Timothy marākhala da shok chi. Iva kazingro akha makāmana. Khiwuivang khala chi i phangona akhamang hao. Chieina ina school chili kakā chili i chongkhom ngavailaga, winter kachida chongkhom ngavailaga kākho. Hiyākha saklaga, chotlaga lairik tamkakākho. Patkaili vākatamli, pheisā mapeimada, part time librarian kasākho. Chi atamli, naramli, iwui ngasotnao chālāk kahai khalei sāya. Edward Singh. Edward Singh wui khararchanla, ithum thāda sākhangarumli, ala chāmlāk eina thuikāya. Chieina ithumna, chutti atamli, pheisā tānkhavaida, Patkaili pukhri khaleibing chi ithumna chuikho. Chiyākha kasakna. Chieina ina, arui ithumna Edward Singh, chieina atai, arui ishi army chief, ameiva, ala ringshilāka, thanmi, ithum hi mati phangā tharuk hi ringshilāk eina lairik tamma. Nganaichai ithum hi, kha ithum hi ningsanglāk eina tamhaida ithum saikora hi ringserkho. Ina Shillong li kākhavaida program kasā chili pheisā maleimada, ishāvāli ina ngahānna, iwui, ili miki chi lan khi leikhala, chieina, ishāvā inina lui sākhui kahai tampaknao akha lei, chi nawui sharuk sāra. Na khi sāki kachi, ishāvā ili yormihaolu. I Shillong li lairik katamhaora da. Chi yorlaga kākahai kho. Shillong li lairik tamkhuihailaga, i Delhi kāluira kachi hili, i pheisā maleimada Dimapur li zanglaga, Ojā Shishak, Justice Shishak wuili vāpilaga, amei, i aja pheisā maleithului, ili khangachonmilu, chieina ana 2000 cheque kapimi kho. Chi singlaga i Delhi kākho. Amei, Shishakli ina Iwui mirinli khikha khikha milala runkhavai aman maleimana. Chi atamli ili 2000 khamiwui aman chi vāzang, i okathuili matankhuirarmara. Chieina Delhi li kakashungliva iwui khikha performance mathāhaida, exam kathāli first division and above kathā zathaida, iva scholarship sāphok haowa. Chieina Delhi changliva JNU li fellowship zat, chiwui thili Junior Research Fellowship chili competition li zanglaga fellowship zat kachi eina i hi, pheisāva, khikha family wui einava tarākha mapothui. Hithāda sāda lairik tamkāya kachi chi nathumli aja share sākhangaina. Kayākha sakta ithum lairik tamkhuikhala kachi iwui testimony khami ko. Kha lairik tammamanlaga i lairik mang matam ko. Ishi yurli ngasolaga ot sā ko. Chieina Shillong lila i General Secretary sāya. Chieina Delhi li kakālila ishi Tangkhulwui Student Union chilila President kasālaga side by side lairik katam akha. Chieina ithum yurli, or ithumwui society li khikha ngachon khavaida ot tarākha sārāya. Ara 1985 li parikha thālaga Indian Revenue Service chili zanglaga 1985 li zangkahaina. Ina ot sāmamanlaga ina ishi yurli ngasopapamma. Ina MPhil tammamanlaga ina ishiwui tui, yurwui tui chungna matuihaida iliva khikha Delhi Police IB nala raid sāya JNU campus li. Chieina ina service zanghailala ili service mazangngasakmara kachi eina da kasāna Government of India na. Kha athumna evidence akhala masamphangthukida, raid sāhailala evidence masamphangthuda ili police verification minao. Chieina i kachāng tharuk service join masāmana. Chi sālala mangacheemana. Chieina ina iwui kacham, ina ringshilaga kākahai, chiwui theikhuilaga, ina iwui yurli kayākha ngachonpaikhala kachi hi iwui wuklungli zangngaina. Hi alungli zangngaina. Nana kachot chi iva theiya. Naoshinao akhana aja pheisā maleimada lairik matamrarmara kachi iva awui shoes liva zangthuikahaina. Chieina ina aja tui matuida khalei hi arui eina tangda ina mayarnao akha sāda pangda leilakha, khi ngachonpairakhala da kazatna i aja hi. Chieina ina service sāmamanlaga, service sāmamanlaga khi sākahai kachi hi kashukha ina narrate sāga. Iwui Tangkhulnao kharā katongana na khi sānikhala da khangahānna. Kali thanvārakhala da i awui apāng singlaga kazatna. Chieina ara ina Delhi li, Bombay li kasāngkha ot sā, Delhi li iwui first posting na, 8 years chili sāya. Ithum atam chili mi tarākha maleisāmana. Chi atamli private sector la tarā mashorangsāya. Chieina ara ina 1994 li Bombay katāli private sector hi shomaman haowa. Chieina ina ishiwui Tangkhulnao kharā katonga hili, kachili ot sāpaikhala kachi hi apong hi phāmaman, akhur hi phāmamanlaga hospitality business hili ina thanzatda. Merchant Navy li mi akhala mazatsāna. Chieina ina ishiwui institute, company bingli vāngasolaga, vāngahānlaga, ithumwui mi malei, ithum Merchant Navy li mi akhala maleithura. Chieina i hili introduce sāga, chieina arui iwui ngasotnao tarākha lei aruila. Ili shitsanghaida athumna ngachonmida khalei. Chieina Merchant Navy wui area hi shokkahaina. Hili mi 40 shukha ina ot sangmikahaina. Hili ina chira, chiakha sākhami chi i khalattawui vangda ina shiki ana akhala makhuimana ko. Aruila chiwui shongfa chi shoda lei, kha ara ipāna retire sāhaida ina company li hāngmilala athum ta manganāmara ko. Athumva chair li khangacheena. Ina service mikahai katonga chi free maningmana ko. Ashama ot sangmihailaga office li, sir, ili hi sāmilu, ishi company li hithāda lei kachi rāhāngsera, sāmisera. Chi kachangkhatva iwui service wui conduct rule li sākha yonkahaina, iliva service eina katatpai kachina. Kha ina ishi yurli seba sāra jikahaina. Chimang maningmana, ishi Tangkhulnao. Arui cruise line li ina shākha lamna sangmihaira. Hiwuila kathāda rākhala jiakha thangkha ishi ngalānao akhana saklāk eina khangahānli ina company pāwui akhavāli holaga hithāda i shongfa shongngai kachili, kula mahailāk eina ishi department li ali tukhaowa. Serious sālāk eina tukkahai chili, ili sir, ili kanmilu kaji eina, ina ali kanmihaowa. Chiwui eina ana ili shitsanglaga, aruila, hiwui khamong hi shomikahaina ishi Tangkhulnao tongali, Naga tongali. Chieina i ishiwui family li recommend masāmako. Ali kahāngna ina, iwui aming singlaga kharā katonga chi qualify sākasangmilu kachi hānglaga arui atamda shomida khaleina. Kachikathāna qualification leilaga cruise line li zatngaikha iwui aming singlu samphang haora. Zingkum khani kahaira ili 70 milu kachina, just 2 years back. Ina miphālaga akhala masamphangko. Zingkum chi ili 70 milu kachina, 70 milu kachi hi ship chili. Ithumwui cruise line kachi 7 star ship ko. Hili, ili 70 milu. Ot katonga hiwuila. Papeisālaga ili poraiya, ina akhala masangmirarthu. Kha ithumwui mi qualification leiakha chi aruila khamong shoda lei. Hithāda sāda ina apong kachungkhali khamong shomikahaina. Ina ngasan sālaga mili iva pathfinder na, shongfa phākhamina. Hithāda sāda ishi yurli ngachonda lei. Chimangla, maningmako. Khangathum tui akhala hānghaoga. Ishiwui yurwui chān khangazekli iva thuklāk eina kazangko. Ishi yurna ili ho, ho jihaida iva thuklāk eina vākazangna, hi detail eina, detail hi nathumli mahāngga, kha aruila iva thuklāk eina hili associate sāda lei, chieina ina kaphaningli ishiwui yurwui hiya ungshung haora da ila shitsanglāk eina okthuina, i arui tangda hiwui, iwui shitkasang leifiya kachi nathumli kashukhada khangathum tui kahāngna. Chieina ara, iwui, thāda private wui khararchan teokha sāhaira, kha ara ithumna mirin ringvāki kachi, okthuivāki kachi hili issues hi leihaowa. Kachi eina i hi nathum hili mang maningla apam kachida i hi vaozatda khaleina. Ithumwui voice hi raise sāphalungra, ithumli, ithumwui mirinli sākazā, ithumwui mirinli sāthatkahai apong tarākha leihaowa kachi hi ina kashukha mathang mathang khararchan sāga, nathum chotlala kha khanglu. Ithum saikora Naga chi khaleoda ning mathuk sāhaoko. Kha ina akha hāngsangga, rai sārālaga zingkum hangshina langkahaina, ithum mi thisanghaira, ithumli rekrek, ithumli hiyākha chakshida ithumli punishment mihaira. Ara, ina tui akhamang ishi Nagawuili hāngngaiva hina, 31st May 2022 hili, ishi yurna, ishi NSCN-IM na declaration kasā chi nathum avāva hi theiphalungra. Hili declaration khi sākhala jiakha, ithumwui unique history of the Nagas, a national principle. Hi protect sāra, hi protect sāra. At any cost. Kathing khare eina yanglaga, hiva defense sāra jikaiko. Hi leida khaleiko. Hi Hebron li meeting kasāna, more than 6,000, 7,000 kharāna. Chieina ara stand hi khuihaokida, ara Government of India na decide sāki kajina, agree not to agree. Ina India, Government in India li hāngda khaleina, agree sāhaolu, short of independence, ithum independent katāna, freedom katāna. Kha hinao hilila, ithumwui Naga flag, arui unique history of the Nagas, national principle kachi Naga flag zangda khalei ko. Hili ithumwui separate constitution zangda khalei ko. Eina India li ina arui hāngngaipa hiya, ithumwui Naga flag hi recognize sāmihaolu kachina, hi sākhamili kasak maleilākmana kachi ina hāngngaiya. Khiwuivang khala jiakha 36 years Government of India li senior level li ot sālaga ina phaningunglala, check sālala, hili zakkashi masākapai mazanglākmana. Number two, constitution hi khi sāda mamipaikida. Ithumwui chān ngazek 1997 eina haophoklaga arui rāshungda ithum chān ngazek rākahaina. Hili issues katonga hi mathang mathang sātālaga, hi sāpaira, hi mayāhaira da sātālaga, ara sātākahai katonga hi in the form of constitution semmihaolu kachina, hili khi kasak leida. At the end of hiyākha matuitākahai, hiyākha ngazektākahai, hiyākha agreement sākahai chili, asama katang chili written document leira. Written document hi in the form of constitution leimihaolu kachina, hili khi kasak leida. Hi India na mathālāk eina chukmajalaga mikapai otna kachi i hili declare kasāna. Da issue Naga chi, Naga issue chi hithāda lei, iva aruila shiksang tarākha lei ungshungra da. Ara Manipur li unghaosa. Ithum Manipur li khaung tharan, ithum kaphungnaona khiwuivang ringshihao? Ithumna khi sāda chothao? Ithumna khi sāda lan malei kachi, hiwui issue chi tarākha leida. Chieina, firstly, ina hāngngaiva, ithumwui resources, ithumwui lan khalei katonga hi ithum kathāda divide sāra, ithum kathāda ngayerra kachi hi India na, central government na pheisā chiho khaungna. Manipur li shokda khalei lan resources hi only 10%, 90% hi central eina kharāna. Central eina kharā hi kathāda rākhala? 15th Finance Commission na formula pānlaga, six formula pānlaga chiho khaungna. Chiwui formula chi ina angka sālaga, chart semlaga, The Sangaili, the aja newspaper li, 2 years back, 3 years back phongkahai ko, ishi mina makatheina, ishi mina ning makasangna. Chiwui eina rai sāsāchi kachi, arui hi ithum lan samphanghaira, aruila sāfusai. Chieina ina, aruiwui formula hi pānakha, ithumli mida khaleiya, your entitlement, iwui entitlement hi 51% ko. Chieina arui zatda khalei Finance Commission, financial year 2022-23 hili pheisā kayākha leikhala? Revised budget hi 35,882 khalei ko. Hi shichin sālaga arui 1 month left. Arui 31st March li kuphaora. Hi khi samphanghaira nathum? 35,882 chi nathum khi samphangle, i khi samphangle? Masamphangna, tampakli shichin sārkahaina. Hi mamayāmana kachina, hi iwui tuina. Rai da horla, iwui raina jihaoga. Masāpaimara. Thākha ara 2023, 2024 hili kathāda lei. Achonthang chang masangranga. Manipur wui CM na Finance Minister sāhaida budget presentation sāhaira ko. Chili estimate sākahai chi 35,200 crores. Hi ana ngayarta sāhaira, hiwui department li, o hiwuili, ishiwui kaphungli mazanglāk chiko. Chieina ithumwui MLA akhana, o Ukhrulli khi sā mamilākhala da question sāda lei. Chang? Nathumna kapā samphangda leira. Kha ara 35,022 crores hi ithum yarki kachina. Hila athumna khuiserda leilei, ithum kasai kapam sila, mapampailākmara. Ithum ngararra. Hi nathumli arui kahāngna, hili leida khalei, iwui tuipa hi spread sālu. Kasai kapamsa. Ithum katonga hi voice akha eina nganingkalaga, hi ama mashungmana, hi masāpaimara da sāsi chi, ithum share chi. Nali mikahai, ili mikahai, nali mikahai chi, ithum share sāra. China issue akha. Tampakli khalei mibing china, ithumwui representation, Manipur Assembly li, represent sāki kaji chi, athumna minamkhuilaga, ithumwui kaphung miwui mibing hi underrepresented. Arui arui hi, zingkum hangmati hangmang kahaira. Tampākwui mina overrepresented. Chieina ina article hi achonthang February date 22, 23, 24, 3 days hili ina Dasangaili article phongkahai ko. Hi ina research sālaga, government wui document yanglaga, government wui record yanglaga, 2001 census eina sākha ithum kathum extra samphangra ko. One from Ukhrul district, another from Senapati, another from Chandel. Hilila tampākli khaleibingna, no! Ithumva delimitation makhuirāpaimara. Khiwuivang khala jiakha, subdivision kaikhali population growth hi abnormal sāi jida zatdalei. Chilila ina point 6 eina katatmi kahaina iwui article chili. Nathum article chi pālāklu, yanglāklu, maram chi mathālāk eina kapimihaidalei. Chieina ara mai, ithumwui tampākli khaleibingna, ithumva 2001 makhuimara jiakha 2011 khuisei. Jammu and Kashmir li the same delimitation commission ithumli masāmara da achonthang khuishok kahai. Chiwui same commission china Kashmir li 2011 census khuilaga sādalei. Chimangla maningmanei, chili 83 seat leikasā chi 90 seat sāra maka, hensanglaga sādalei. Thākha ithumwuilila 2011 khuipai. 11, 2000 census population khuikhaleo ithum kaphungwui mibing shini seats mataikā ko. Thākha aruiwui Manipur wui condition li yangkha, Meiteina 40, ithum kaphungwui mibingna 20 kaji hi. Ara 3 minus 3, 3 minus 3 minus 3, 3 plus na ara, ithumwui kaphungwuina 23, 2021, 2001 kha 2011 jiakha ithumva 27, they will be 33. Chithākha teokha match sāra da. Ta hiwui injustice hi arui arui khaleina, ithum kasai kapam, pamsila. Ithum akhon mashokla surrender sāhaosila. Ithum hi hiyākha ngazanlaga okthui kahaila, question mark. Chieina hi mathāpaimara kaji nathumli hi hāngngaina. Manipur li inner line permit unghaira. Tampākli khaleibingna OBC na, athumva job reservation lei khaleina. Kha athum chiva chiya, ithumva mapenmana, ara athum ST sāra zatdalei. Thākha, in a democratic society, hi apam hili, ithumna athumli, nathum chi matānlu da hāngpaila, mahāngpaimanei. Athumna sāra, athumna sākhangayi athum ot sāra. Kha ina, ishi yurli, ishi Nagali, ishi tribal bingli, question sāda khaleiva, ithum kasai kapamsila. Kasai khamapampai-manei. Chieina ithumna, ina hāngda khaleina, ishi kathānnao katongali, nathumlila arui hāngda khaleina. Defend yourself. Na defend sālu. Chieina ara ithumwui ramli leida khaleiya supreme law hi khikhala jiakha ithumwui customary law. Chieina ithumwui customary law hi act onhaosei. Law onhaosei. Chieina khi kana hili. Number one, ithumwui ngaleili, ithumwui ngalei protection sāra. Kakhaneli, ithumwui patta system thāda leilakha, ithumna, ithumwui khu khuli boundary khaleiya, khuwui, mi avavawui, ithumwui village community wui land katonga hi, ithum hi, khikha boundary mathālāk eina leikha chi semhaora. Kakathum benefit hi document singlaga ithum hi, ithumwui paimeithui kachiya resources hi access sāra, banking system, financial institution khalei katonga ithum loan khuipai kachi hi sāsa da i hi serious sālāk eina i ot hi haophok kahaina. Chieina nathumnala, ithumna kasā hili, nathumla, nathumwui idea, nathumwui suggestion katonga rālu. Ishi UNC lila hosei, chili hakkhamei organization khaleibinglila hosei. Ithumna, nathumna, ithumna, ithumwui ming ning sākhavai representative sākahai MLA bing chilila holaga athumlila hithāsei kachi leisei. Kha ithum hi action makhuila kasai kapamsei kachi ithumva kathi miyur sāhaira, masāpailākmara. Hina. Hithāda sāda, ina issue kachungkhali ina hithāda mathang mathang ot sāda lei. Ishiwui ngaleili chromite khalei. Ithumwuili khikha, limestone khalei. Arat Tamenglongli ithumwuili petroleum deposit sāhaida khalei hi Government of Manipur na license issue sālaga, permit milaga khuiser kahaida. Nathum chi media li yanglu. Hi media li samphang tiko. Hi ina research sālaga, constitutional provisions hi research sālaga, Supreme Court judgment chi check sālaga, mineral law India li leida khalei katonga hi research sālaga, ina hāngda kahai, ina kapilaga publish sākahai hi, the law of the land. Hi chang, arui ngalei akhava chi, the land owner is also the land owner of the minerals which is beneath his land. Ngalei akhava china mineral leida khalei awui azingli, ngalei azingli khalei chi, ala chiwui akhavana kachi hi ina research sālaga phongkahai ko. Kachikathā ngaleili license, permit hi informed consent makhuila, land owner wui informed consent maleila khuikahai. Misrepresentation of facts, disinformation shichinlaga ngalei khuihaisākha, chi mamashungmada da ina kapida kahaina, ina newspaper tongli phongkahaina. Kachikathāna iramwui ngalei khuihaisākha case sālu. O, kharāla marāngasaklu. Iva chi hāngkahaina. Chieina ithumwui ngalei, ithumwuili minerals lan khalei katonga protect sāra. Chieina ina lastly, i atam tarā khuihaira kha, akhala hāngsanghaoga. Ithumwui lan aman sakmeikap kaji khikhala? Ithumwui kaphung, ithumwui hills, mountains, rivers, hili sāyur pamda khaleiya, athum saikora hi punlaga ithumwui aman sakmeikap kachi lan ko. Hi ithum kathāda shichinkhala, shichinsikhala kachipa hi nathumli aja hāngngaina. Chieina ithumwui kaphung hi economic activity ongngasakra. Ithum kaphung hi economic opportunities ongngasakra. Kathāda sāsikhala? Ina paper lila phonghaira, ishi Manipur lila hāngda lei. Ithumwuili farmers bingli ngachon khavai hi pheisā allocate sālu da iva kapikahaina. Chieina ithumwui ngalei hi yanglaga, ithumwuili theishirai, fruits, aman kasaksak, yorkapaiyabing chi phāshoklaga, ithum lingsa, chi ithum yorkhuisa, laga ithumwui ngalei hi hithāda mathālāk eina sākha, thangkha mathangkhava, apam khamathā athishurda ithumli ecotourism ungra. Chieina iva hi advocate kasāna. Kaikhana lairik matamsāmara, kha lairik makatam nathum ithum chila mathālāk eina okthui khavai chiwui shongfa leisa da kahāngna. Chieina ithumna aja poppy plantation khi sāhao? Manipurli corruption chungna haida ot masamphangmada, ot masamphangkapai. Police la pheisā mamiakha masāpai, ojā chila chipapam. Chieina ojā kapanglala qualified masāthu, education thingasakda lei. Chieina ithumwui corruption khalei hili ithum stop sāsa, completely stop masārarlākmara kha ithum reduce sāsa. Chieina ithum hi ara shapshi tuina hāngkha, ithum hi ignorant sālāk eina maokthuisa, ithum khikha matheilākla maokthuisa, ithum theilaga, theishinglaga, theishingkakhui leilaga, ithumwui mirin hi kathāda ringvāra khala kachi hi mathang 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 phāshoklaga, hilāka kachi theishingkhuilaga, ithum hi, ithumna sāda khalei ot avava chila khamathā khamashung eina sālaga, ithum okthui ngarumkhavai, ithum reikasang samphangkhavai kachi hi nathumli aja khararchan kasāna. Ina atam kha khuihaira, kha thālala, chi chumihaolu. Chieina iwui topic ajava hi eina katang sāhaoga, ningshina haira. Thank you. Kateokha kha malai. I tui serious sānai kha malai khalei wo. Iya, ishi, ina envelope akha phungda leikha, chi chairman la kakhuimihaone. Apam kachida khamalai thāda theikhuida lei. China, arui chili, Shongfali kazang chili, escort sākhamiwui team akhanala shokmihaolu cho. Leishilāk eina ili welcome sākhami chi. Nashi team akhana, any team. So, nashi team lila. Ishiwui, ajawui maso, kayākha shibaiya, Ojā Timothy Zimikna, awui life experience, awui testimony, hithā sāi kaji, nashinao khararnao, hopefully inspired, kala motivate, kala ignite sāmihaira kaji shitsanga. Ithumwui Nagawui maramlila deep share sāmihaira. Then, ithumwui rights, ithumwui financial autonomy kathāda leipaira, ithumwui economy hi kathāda ithumwui khalatta generate sāpaira, kaji maramli, ina mayonkhava, ishi Teinem yaron ngalā hi tarākha lei, kha tarākhana ayarvak pachat thihaowa. Hi ithumwuili economy ithum khalatta masemthukida ayarvak pānghomthuki haida, kajiwui question hila sāngaiya. Ojāli ningshina haira kaji sāda, yarui saikorana apāng pānglaina aksida kaphesa. Hili ngasoda aja ishiwui chief guest na laolāk eina ishi khali rupees 1 lakh hi mida lei, rupees 1 lakh hi mida lei. Mathang program singda khavai sāsa. Pheizak ngahānki kaji ishi tangbing china ishiwui announcing booth hili athumwui serial 1, 2, 3, 4 hi rākhuimiranu. Pheizak khangahānli zangki kaji tangbing china serial wise eina sāra chieina announcing booth hili serial rākhuimiranu. Athumna serial rākhui mahungda leilaga ina Awohao W Shimreili awui harmonica chi ngareomi khavai stage hili hokāngaida lei. Awohaona kapam akhon hi sāda leikhava. Okay. Salam mida lei. Awowui aming khavāwui sālaga ringphānāda ngasakmikahai. Ina hili kakā hiya, iwui kathem khaleiwui vang kakā maningla, sākatheiwui vang kha, khararnaobing, khamsui singlaga, preinao kasānaoli kharābingna pokharāna je. Ringphānai, kala atam khami, kathānbinglila ningshi. Kaja, awo hei, mawon sāthuihaira, ana mayokchangwui laa phokkahai chi. Kayākha shida, nawui piya chieina, iramna piya kahona hili. Chieina kha shikhonglāklu leishinai jihaowa. Chieina i chi makhalangngaimada ngasakmikahai. Mayo kachāng, kharā eina kaphung tungli, koktui chamtharongna khonga. Kala songsan phai kachida, leishiri eina, koktui chamtharongna rākhonga kachina. Kakhalat mashokmana hiya, akap eina sāda rong. Teinemwui kaphung tungli, mayo kachāng tam chili, leishiri rākhonga. Koktui chamtharongna songsan kachida, nimshimli eina rākakhong chi, Teinemwui kaphung tungli, mayo kachāng tam chili, Leishiri rākhongna kaji. Chiwui laa sāki kajina, ina surlāk eina sāmihaora khararnaoli ringphākhavai. Teinem Luira Phanit mahaimeiranu. Leikashiya Awo Haoli ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Hiyākha zimiksho ringkaphā hili nana ithumli hithāda enlighten rāsākhamiwui vang ningshihaira. Ithumna akshida Awoli ningshiya da pāng akshida kaphenmiluishitsa. Ningshihaira. Ara ishiwui competition. Khare zimiksho arui first competition hi singkakhavai sāhaosa. Chieina arui first competition hi pheichakna. Chieina pheichakwui lot hila rākhuihaira. Khayāshi khangayi judges bing hi hithāda chithemingaida leiya. Khare sāda Mister V A Chitheimi, kakhaneli Mister Y S Masasomi, kakathumali R L Ngalengshim. Ojābing nathumnala, nathumwui position chi rākhuimilu, kala nathumna hāngkhangai criterias bing chila, nathumna atam stage li rākhuimilu. Chieina ngasoda ishiwui guide, leikashiya guide Mathot Miyar nathumnala, judges bingwui seat chi kha arrange sāmilu da chihānda lei. Ara atam hi ishiwui khayāshi khangayi judges bingli mida lei. Ai, matailāk eina khangahānli zangki kaji team bingli hithāda hāngngai. Ajawui pheichak hili ithumna yangki kaji hi, ishiwui pheichak hili haolala zanghaokida, haolawui shong hi R L Ngalengshimna yangmira. Chieina Longhon, maramlu Longhon, Hontan wui jiu, Khanghon chili, Khamhon pa chili, Y S Masasomi ana yangmihaora. Chieina pheichak chili ina yangmira. Kala hili Ishiwui note li zangda khalei. Rai teokhui chi tang phungchunna. Rai khamei kaphung aja tang phungchun kho. Chi atang rai chithā, atangwui team china minus point leichun kho. Khanao sārula, dumanu shing leikhui, dumanu sā leikhui dress chi. Korunla theine, Koromla theine, Panshinla theine, Kongsangla theine. Mashinu, yarnaonu, Laochangwuiwuila kala theine, chi anla pin. Kachikathā team nu chithā la khui leisāra chithā, chili minus point leichun kho. To yarao aponi, team kachivali, competition hili, kala khamhai ngasāranu. Serial number 1 na ready sāmamānda hithādala chitheingaida leiya, lost and found. Pheisā tātungda samphangda leiya, chieina sammāngkahaipa china nathumna ithumwui announcing booth hili claim rāsāmipaira. Lost and found. Pheisā tātungngaida leiya, chieina nana nawui amount chi, kala apam tātungkahai chi, eina ngasoda claim hi rāsāmilu da hāngngaida lei. Chieina ngasoda themli zangki kachibing, pāng themli zangki kachibing, competition li zangki kachibing chinala Hangvawui office chili report kharā sāmilu, kala nathumna judges bingli vāsamphangmida, nathumwui them chila singkā khavai sāhaosa. Themwui judges bing hi hithāda chitheimida leiya. Themwui judges bing, khayāshi khangayi judges bing Mister Tamsing W Shimray, kakhaneli Mister V A Rockerson, kakathumali Mister V S Ramringam. Nathumnala nathumwui apam chieina Hangva office chili kha report rāsāmilu, kala competition chi singkā khavai sāhaosa. Ara atam hi serial number 1, folk dance li mida lei, laga mathang mathang 2, 3, 4 bing china perform rāsāmihaoranu. Team katongali Phungvushongwui eina all the best hāngda lei. Ara serial number 2 na nashiwui atam khuimiranu. Serial number 2 li ningshilāk haira. Ara atam hi serial number 3 li mida lei. Ningshilāk haira serial number 3 pāshilila, ara atam hi serial number 4 li mida lei. Kala next item hi khangarān sāpaimei khavai, khangalongli zangkida khalei mibing china number 4 pāshina atam khuileilakha ready sāmihaisālu kaji hila chihānda lei. Ara atam hi number 4 li mida lei. Hiyākha khamathā ngashan, khamathā pheizak, Teinemwui sari shonvai kala pheizak khamathā hi ithumna yangrumhaira. Ningshiya tangnaobingna ngalang kala atam chikatda hithāda ithumli lumkhangasak kala hiyākha khamathā pheizak sāchithei kahai chiwui vang ningshihaira. Ithumna tang katongali ningshihaira kajiwui mahut sāda apāng akshida kapheluishitsa. Ishiwui judges binglila ningshishihaira. Ara ithumna mathang zatda khavai sāusa, ishiwui theme hi kateonao delay sāhaowa kajiva participant yarda pheichakli zanghaokida ithum hi adjustment teokha sāhaira. Chieina yaruina maringkaphā masāmilu. Chieina ngasoda ara theme hi singkā khavaiwui vang khayāshi khangayi judges binglila zakmai kachithei sāda, kala athumna athumwui criteria chila stage li kha kahāngmilu, kala ithumna singkā khavai sāusa. Chieina khayāshi khangayi judges bing, Mr. Tamsing W Shimray, Mr. VA Rockerson, Mr. VS Ramreingam. Nathumna stage hi atam rākhuimilu, kala ithumwui competition mathangwui hi singkā khavai sāusa. Ajawui theme ngahānki kaji hi khare sāda Haobengrang, Tangkhul tuili khi hoklam theithura. Haobengrang, chieina Leiwamluk, khani chi ngahānki kajina, chieina khamathā kala khamashung hi yangki kajina. Kathak hi, achāva kathak hila yangsāda leikasāna kha, atam hi yanglaga, aja makup zangrarni kha phap matāthura, chiwui vang eina kathak pa hi haisāra. Chieina khamashung eina khamathā hi yangki kajina. Nathum ngahānki, khangahānli zangki kaji saikorali kula khamahai ngasāranu. Ningshilāk haira judges bingli. Kachithei akha sāuke, pung khamathā kathā tungaida leiya, lost and found. Pung khamathā kathā tungaida leiya, chieina ngasoda khongsang earring la tātungaida leiya, chieina kashimān pa chinala announcement booth hili kha claim rāsāmiranu. Chieina ngasoda ishiwui maso hi Okay. Ishiwui maso hi hunnakha office li refreshment wui vang zangthuihaira, thāsai chilala ithumwui item bing hi singkā papamra, atam mashai khavai ithumna item hi singkā papamra kajila chitheimida lei. Hello. Arui atam hi iramnao akha introduce sāngailuishitda lei. Khikhala ishiwui dignitaries bing office li zanghaokida, hunna khaleilaga introduce sānaosa jire. Khangalong hi khuikā sāhaosa, chieina khangalongli zangki kajibing, participants bing china hiva pārāmihaoranu. Judges bing le. Okay. Judges bingnala criteria chi hithāda kho chi rāhāngmihaoranu. Rimeikapta judges bingna invite sāda leilaga one after another. Ishiwui Haicham Khangalongwui program hi singkā khavai sāluisa. Sorry. Ishiwui Khangalong. Jumping, yang Khangalong, high jump hi khangatei item na arui chi. Chieina tharmiluishitke, Khangalong hi khangkā khavai sāhaosa, hi class 5 wui azing na, mi kathum rip tangwui eina, kala khayāshi khangayā judges bingwui amingla hithāda chitheingaiya, Mister Donerson Valui, in charge na ana, kakhaneli Mister Phungreikan Valui, Mister Yaokhalek Vashi, Mister Chinaongam Ramror, Mister Honsing Ramror. Athumbing hina arui competition hi athumna singkāmira, kala athumwui atam chi criteria bing chi athumna khuimiranu. High jump, ishiwui Khangalong hiva rules tarākha maleimana, round eina ngalongmira, laga phorkatwui chi, thang kharangli kazi phalungra phei chi, chi makharar pa chiva athum khalattana shokmihaoranu, ithumna mazangkhunluike. Laga chi lastly sāngmeithuida Khangalong pa chi, sākashap pa china khayuina. Round chi yaonailuiru wanjo. Ha? Shotgwa sāmali. Round sāi jing tu. Round sākho milan tu ma ji. Round tu. Ta adak sung mali round tu sās. Line na ner na sānlenlo, line 2 wui chi soi jung kong, line 2 rai chi thi jung kong. Nermei, kadi aku nermei sākho ni na ma ji. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Khangalong hi ready sāmamān leilakha, hila chitheimi lei chiva, shikui kaphungli zangkida khalei participants bingna, arui hi kupkhareo khuikāhaora chieina, nathumnala ready sāmihaisālu kaji hi chitheimiluishitda lei. Ner na ajin len kep kat yau gulei lon dak dong len sin khana. Dak ri ga kong lui to kisin. Ready mai. Cho. Cho. Ready. One, two, three. Cho, pangrun longlu, pharun longlu. Kam nine len likho, maramnaobing. Phasā kateo china lam ningnei, teolala aruila panglāk eina leifui. Kahak kateo china maningmanei, akha shokhaira, arui tharāda akha hi taida leiye. Mi khani kathum mati, arui ngalongda khalei hi mi matina ngalongda lei, phangāna ngalongda leiye. Mi phangāna ngalongda leiye. Mi akha shokhaira arui. Cho, mi kathum. Mi kathum. Cho, oh. Khi tang mameikhala kaji chi. Khi tang mameikhala arui last kakup kathum chi. Mi kathum chi. Tang mamei chi hāng vāhāngni first, second, third chi. Tang uniform la masangrok thuda timing ithumwui chi kateokha confusion leire. Aruiwui chi khangalong khangan chi first chi Awungtangna tāhaira. Second na Somthartang. Chieina third pa chi Yireitangva china khuihaira. Kakhane sāda aruila sigui kaphung chi yangngarum khavai sāsa. Ready sākhuilaga zangmihaoranu. Hiwui rules hina thāda chitheimida lei. Athumna phungda khalei sigui chi phasāwui eina tātunghai, ngaleili tātunghai kaji kathina. Chieina athumwui phasā pāng eina nganinglaga zatki kajina, pāng chi ngapatlam phasā eina ngaleili zangzahai kajila kathina. Vāshung khare athum line sāmihaila chi zangshung khare ngahānki kajina. Ishiwui mathang items pa hila atam mazangngasakluila singkakhavai sāhaosa. Chieina hili zangkida khalei mibing china ground hili report sāmikhavai, kathakwui lungli report sāmikhavai kaji hi chitheimiluishitda lei. Sigui kaphung hi kupzang kahaiwui thili high jump hila singkā pamam haora, chieina hili zangkida khalei mibing chinala khangarān sāpinghai sālaga pammi sālu kaji hila nathumli remind sāmiluishitda lei. Ready sākahai tangnaobingna rāmi mamānhaoranu, zangmi mamānhaoranu, atam mashaingsaksa mang. Rāzang mamānhaira. Rāzang mamānhaira, hiwui line rāsāmi mamānhaoranu. Kupkahaibing china, khangarān kupkahaibing china. 2, 4, 6, 8. Paiki jihaira, tang akhamang vāda lei. Rāzanghaira. Paikahai thāli. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Pailāk haira. Chia ban tang tu da ku. Chu. Pāng chi line wui azingli haimiserlu, laga chiwui asama, sangkashungliva nathumwui pāng china khareli zangzi kharepā china khuisāra. Tātunghai kaji kathina. Phasāna ngaleili zangzi kahai chila kathina. Pum zanghai chi chang. Ready sākahaila? Ready? Ready? One, two. Cho, cho. Mi khaniva ngalāngda tātunghaira. Cho, cho. Kathak arui thaklāk eina kazat hina lam maningmana, sangkashung kharepā china yuiki china alunglila sangthikahai ngavaiya. Ning mateopaimana, masuitāpaimana. Thaklu, kharomlu, kharomlu. Cho, first, second, third leihaira, first, second, third leihaira. First hina katheili Phunghon tangna khuihaira. Second eina third chi. Second eina third china khi tang do? Somthar pāshi thāli. First chi arui chi Phunghon tang, second na Somthar tang, chieina third na Awung tang. Yarui saikorana pāng phemisa. Aruiva kakathuma sāda high jump hi mi kathum rip hi kuphai ka rāzang, ready sākhuilaga kathakwui lungli rāzangmi khavai sāhaolu. Atam mashaingsaksa. Hiva khangokok style chiva freestyle lei, kachiwui kathem. Pai kālala, ngo kā straight eina kālala. Kha, kharu chili zai kha chimangli khayangki jina cross, arui line chili cross kasā chimang yangki jina. Kathumshida chance mira, kakathum mapā chili mamakānra kaji disqualified sākahai. Chimang. First round hi 4 feet eina haophokki kajina, mataikha mamanki kajina. Tang ready sākahaibingna rāmi mamanhaoranu, zangmi mamanhaoranu, ayarli mangaraingaroksa. Somthar Pasi rāzanghaira, tang kateinala ready sākhuilaga rāzangmihaoranu. Yirei Pasila rārāda leiya. Rāzangmi mamanhaoranu, mangā hili rānganingmihaolu, ready sāhaiakha kupkahaibing china. Nathumwui dress kazā sangkhuilaga rāmilu. Hili ngaoklaga phasāna makānhailala, nawui phone china line chili zihaiakha chila, kathina chila, cross kasā eina mashanmara. Oh. Awung tang Pasila rāhaira, Somthar tang rāhaira, tang kateibing chinala rāmihaoranu. Phungvabingla zangda leiya. Yirei Pasila rāzang, Phungvān Pasina kathakta ngarānkhuilaga rāmihaoranu. Ashila dress shinda khalei thai. Kasikhawui lungli high jump hi yangphok rihaora. Yangphālāk eina ngaraikhuimisersa. Haicham hi khangarān sāmamān leilaga lumshilaoli hithāda remind sāda leiye. Arui Haicham hi kupkhaleoda nashili atam kashikha miluishitra. Laga chiwui thili tug of war ishiwui khanaowa competition hi khangkā khavai sāra. Chieina lumshilao nashinala atam chi khangarānmihaisālu da remind sāda leiye. Ningshihaira. Serial la mangvāmara hi. Latluishitda hithādala chitheimihaida leiye, tug of war li zangki kachi tangbing china lot hi rākhuimilu. Tug of war li zangki kachibing lot, nathumwui lottery number hi announcement booth hili kha rākhuimilu da remind sāda lei. Serial la mangvāmana hi, first, second, third yangki kajina, group maning individual eina yanghaoki kajina, asam majina, first round clear sākahaibing chi ngateida pammiranu, masākhararbing chi arui first round eina athum shokhaoki kajina. First round hi forfeit. Chu try sāmimanaoranu. Chu first round forfeit. Pailāk eina clear sāhaira. Ngokhaibing chi side akhali pammihaolu. Second. Clear sāserda leiye. Pailāk eina sāserda leiye. Practice sāser kahai zatna. Oh, chipa chi arui chi teokha khetkahai thālei, ali second chance mifura, apam misāranu. Chu clear sāhaira, mi akhamang e arui chi. Pairamu. Arui clear makasāpa chi, ali khanishida chance mifura, hili masārarkha, shokhaoki kajina. Chu sālāk haira arui chi. Chu atu khano chi hāngmimana. Aruiva second round. Hi 4.2 feet na. Second round hi yangngarumluishitsa. Mataikā kahaina, inch 2 mataikā kahai kapai maningna. Clear sāhaira. Hila clear sāluihaira. Oh, clear sāserda leiye. Kathum hi khipākha mathiranga. Ngavengna nāserda leiye, zikahaibing chi hāngmimanranu judge bingna. Hila pailāk eina makānserda leiye. Pailāk eina makānser haira. 4.2 hi. Hila makānda leiye. Oh, arui chiva, chi stepping kateokha nguikahai leira. Kateokha next li mathāmeida sāsa. Masāzakhuingaroksa. Masāzakhuikhavai sāngaroksa. Hunnakha line chili, shui chili, stand chi kateokha shoikahai thālei. Semda leilaga warming up la sāmamanlu. Chila chungkha khaleina. Warm up masālāklaga ngareo hili sākazila shokpaiya. Ngawok kahaibing china side akhali pammilu. Miss sākahaibing china ngateida pammilu. mangawokrang kajibing china line eina nganingmilu. Mathang mathang queue sālaga tāmilu, asama double ngatak kakhuila shokpai, kala shi shokpai shine. Cho, ready sāhaira, ngokmipai haora. Oh, ala, miss sāhaira. Miss sākahaibing china ngateida pammiranu. Oh, hiva clear sāhaira, mathālāk eina. Oh, hila clear sāluihaira. Arui clear makasā khani leiya, second round hi. Oh, aruiva sāhaira. Akhamangna vāda lei. Clear sāhaira. Cho. Third round sāda. Yaruina panglāk eina kapemmisei pangla. Third round, arui third pa hi chuimeida sāluiki jine. Hi nathum sāpaikha ngokki kajibing hi line eina, line queue sālaga nganingmilu, asama side khaniwui eina ngokralaga khangatak kathā shokpai shine. 4.4, arui hina third round. 4.4. Cho, haophokmipai haora. Mathang mathang sāmisei. Line akhawui, side akhawui eina sāmisei. Double sālaga asama ngatak ngarokpai shine. Cho, first pa chi clear sāhaira. Hila clear sāhaira. Ngaveng nana sāda leishui hi nemna haomaide. Ila rarki jithāli ko hiva. Phasā kateo kahaknala maningne, akho kachuinala maningne, yanglu. Khangawok chi style ngateiteida lei, ichichāwui kathem. Wow. Phar ngarokda lei. Ritlāk kahai thālaga, laga cross sāshonda leiya. Weight chi, ana awui weight li control sāda khaleine. Clear mai? Arui chi clear masāmana jihaira. Chieina chi second round. Second. Clear la? Okay. Clear sāsāhaira, arui fourth round. Chuimeiluiki jin yaruina ground ava kup china panglaga phemsei. Cross kasābing chila ichichā tangla zangrok leira, support kasā sāda. Lummei athumlila interest chi masuita khavai pangda phemmingaroksei. 4.6, arui hi fourth round. 4.6. Sāpaikha round eina mapammila line sālaga queue eina sāmisei. Turn chi, mi akha ngokki kaji yanglaga turn chi sāmisei, khangatak mashok khavai. Cho, cross sāhaira chipa chila. 4.6 hi mapaimana. Akho makachuibingva hiran khala maleimana. Mi akhawui akho rankhana, akho chuilāk kahai makhaning. Kapai maningmana, pailāk eina makhuimisei. Asila ngavenglāk eina makānserda leiya, khipāna first khuira khala chi arui mahāngrarlākrang jina. Chi mi teolala kayākha ngaveng do. Phasā kahak china, kateo china maningmana. Ichichāwui phasāli control sākashap hili kachungkha khaleina. Chidala chi. Aruina chance khani leifuiya. Ning mateohailu, warm up sāsālu. Cross makasābing chi ngateida side akhali pammisei. Kathumna mangokrang fourth round hi. Sāthathaolu nawui chi. Sāhaira, lumda leila sāhaolu. Cho, phasā kahak akho kachuina maningmana. Teolala ngavenglāk eina pai khamakān thāda vānaona pai khamakān thāda makānserai, akhamangna clear masārangao. Hi. Oh, arui na kashi chance yangfura, ar kashi yangfulo. Hili mararkhana zingkum ma try sāluifura. Ajakumva hina khanaowana nawui vang. Kateokha ngavengmeida sākhuilu phasā chi. Oh, a chi mayuirarthura, a hi mararphungdalei. Cho mi akha outside, mi akha outside, aruila tharāda akha leida khaleina. Arui chuimeida sāluifuki kajina. Ishiwui stand chili kateokha kashoi leihaira, hunakha atam, hunakha ngaraimi sālu. Fifth round, arui 4.8, 4.8 hiva manemthu jina. Nemlāk kahai maningmana, i akhoran kha mi akhoran kha kashung kahaina hi. Cho, fifth round haophok khavai ready sāhaira. Wow, fifth round clear sāhaira. Cho, pāng kaphe mingaroksa. Pāng kaphe mingaroksa. Judge bingna clear kasā makasābing chi hāngmi mamānsa. Wow, hila mapaimana. Ngavengna ngarokda leiya. Oh, mi akha miss sāhaira, ngateida pammi sāranu. Cho. Cho, pailāk eina ngokda leiya, aruila next round la vāpaikha. Oh, mi khani haira clear makasā hi. Oh, mi kathum haira. Mi kathum clear masārarthura. Oh, mi mati. Mapai jina, 4.8 hi kapai maningmana. Oh, hila khetluihaira. Arui 4.8 hi mamakānkharar mi mati leihaira. Athum second round wui vang try sāmihaoranu. Oh, sila. Oh. Athumwui hi last sārna aruiva hi, hili clear kasāpa hi next round vāki jina, masārarkha athum hi shok mamānhaora hiwui eina. Cho, akhava clear sāhaira kho. Clear sāhaira. Mi kathumna last wui vang try sāda lei. Wow, clear sāhaira ala. Arui taida khalei khani hina mathāmeida sāmilu. Oh. Aja mararthura, aja shokhaora. Masārarthura, mi khani out sāluihaira aruiva taida khalei hi. Mi tu, mi chi tharāna taida khaleina. Nine na. Paira, paira. Clear sāhaira arui next round hi mataikāluihaoki jina. Hi 4.10. 4.10 hiva feet 5 kashungkida inch khanimang vātkahaina. Mi kaikhawuiva makhāla lāng henthuikahaina hi. Kha kachui china akho khanem chinala maningmana. Akho khanem chinala maningmana, phasā kateo kahaknala maningmana. Ichāwui phasāli control sākashap. Hili kachungkha, laga khangokwui style, timing khuikathei. Hili kachungkha khaleina. Cho, try sāmi mamānhaoranu. Sāmipaihaora. 4.10. Ara themlāk eina sāda leiya. Oh, clear mai. Clear. Cho, clear sāhaira first. Hipa hi kapai maningphungna. Angachang kaphonna, khangathum, Rikhali angachangka jina ana makachitheine. Oh, thangma. Oh, cha, cha. Arui akha clear masāthura. Arui first clear kasāpa chi ajakumwui champion ne. Mapai phungmane ya hi. So, khani makararthura, akhamangna clear sāphui. Oh, khethaire. Awui chi khethaire. Second li kaoranu. Arui chipa chila khetluihaire. Mi akhamangna clear sāphui. Oh, mi khani clear sāhaire. Mi khanina clear sāhaire. Oh, mi khanina clear, mi khanimangna clear sāphui. Mi khanimangna clear sāphui, mapam ngarummilu. Clear sākahaibing eina makasābing chi ngateida pammise. Ngokkahaibing eina mangokrang kajibing hi clear masā. Side ngateida pammise. Cho, arui chila clear sāhaire. Mi khanina clear sāhaire. Second round wui vang try sāda leiye. Second chance yangda leiye. Oh, nawui chi position kateokha shoikahaine, timing kateokha shoikahaine. Hila timing na kateokha shoida leiye. Half va cross sākahaine. Oh, chila masārarthura. Hangwale, hangwale. Hangwale. Mi akha vāda lei, second attempt masārang ji. Arui china second na da khuiye, last attempt sākhavai chance mifure. Oh, clear sāhaire, chithāki china timing chi. Timing chi, chithāda khuida kathumna clear sāhaira arui hi. Oh, so ung shokhaire. Oh, paila. Mararthura, kharangna ina khethaira awui chi. Timing shoikahaine. Wow, arui chi clear kasāna da khuila. Khuihaira clear ne. Oh, chiva, clear la arui chi. Chok thākha mi phangā tharukna clear sākahaine. Last attempt ne arui chi. Ongdang pai. Cho. Oh, chiva, china arui china shokthuilāk kahaine. Ha? Nao chi ato ja kahaine. Kateokha khetna tangkina. Last attempt sāfura hi. Awui chi timing shoikahaine. Kashi chance mifura arui chi achi. Timing makhuitheithu jine. Timing makhuikatheine, yangfuse. Oh, achi arui chili clear masārarthura. Aruiva, six round hi yangngarumkhavai sāluise. Clear sākahai hi mi two, four, six, mi tharukna clear sākahaine. Mi tharuk qualified sākahaine, arui hiya, chui kafuki jine. Ha? Aruiva feet phangā, 5 feet hi ngalongki jine. Ichichāwui position kachina ngalong kazāra kaji ta yangmilu. Yangmise, haophok khavai sāsa arui 5 feet, 5 feet hiya kapai maning jine, mi kachungkha ngalānao, kachungkha 5 feet makakhararla lei jine. Mi akhawui akhong ngok makānki kaji hi kapai maningne. First attempt hi mararthura. Hipa hi achakumwui champion ne. Aruila try sāmifulu. Timing shoikahaine, yangfuse. Oh, first attempt, first attempt mi kathumna sāhaira, khipākha clear masārange. Cho, arui chi clear sāhaira, mi akhana clear sāda lei, mi akhamangna clear sāda khaleine. Mi akhamangna clear sāfui. Mi akhamangna clear sāfui. 5 feet hi mi akhamangna clear sāda lei. Oh, arui chi 5 feet hi mi akhamangna clear sāda lei katonga. Second round wui vang. Second attempt wui vang mi mati, mi phangā, mi phangāna second attempt wui vang arui haophok khavai ready sāhaira. Mathang mathang sāmiranu. Ngaironda khi khuilaga khare khanao chi yangmise. Tapol eina tākhangatak la shokpaisini. Cho la second attempt li achakumwui champion. Second attempt li mararthura, third chance yangfura. Oh. Nani mi khani attempt, second attempt mi khani sālaga mararthura, ani third attempt wui vang chance leifura. Cho, arui mi khani vātda leiya. Second attempt wui vang. Mi akhamangna clear sāda khaleina. Cho, sāmipai haora. Whoa, second attempt mararthura. Mi akhamang last chiwui thiliva. Oh, arui. Oh, cho. Arui hi final attempt hili miss sākahaibing hiva. Hili miss sākahaibing hi shokmamanhaoki kajina. Oh, third attempt sālaga chi mararthura. Mathālāk eina yangkhuilaga, mathālāk eina sāmise, na clear sārara kaji khui shitsanga. Arui chi khet jihaira, judge wui eina. Arui chi pa chi clear sāya jihaira. Mi khanina clear sāhaira. Wo, mi kathum clear sāhaira. Mi kathumna clear sāmihaira. Mi kathumna clear sāmihaira, 5 feet. Wo, masārarthura. Arui chi nawui pahon long pant china lāka, half pant china lāka. Aruiva 5.1, hiva yaronnaola kachungkhava 5.1 kathā hi chotlāk eina kakā mi leiya, kha kathāda, mi makhāla kashungrok kahaina. Mapaithu jina hi. Yangmi mamansa. Arui mi kathum mangna clear sāna, ashi kathum hina first, second, third va leiphalung kahaina. Kha khipāna karan kahaina tangda ngokrarni khala kaji yangmisa. Oh, first attempt pa chi miss sāhaira. Oh, aruiva first round na last attempt. Timing chi, timing chi. Mi akha. Acha. Arui hi Somthartang ni je crowd wui athishurda. Somthartang pa chila miss sāi, khipākha clear masārarthura second attempt. Second attempt hi sāluifura. Second chance. Second chance. Tang hi ina kathei thākha tang kathumwui einana, athum hi Yireitang, Punghontang, Somthartang, athum hina clear sāda khaleina. Mathālāk eina yangkazaklaga sāmisa, atam khuingarok, atam khuilaga sāmisa. Whoa! Second attempt li Yirei pa chi mararthura. Punghon pa china. Punghon pa chi cheer sāmilu chithāda sāphalungki kajina. Punghon pa chi, Punghon pa chi. Second attempt wui vang Punghontang. 5.1. Kapai maningmana. 5.1 hiva. Oh, timing, timing yonhaira nawui chi. Khipākha clear masāranga. Oh, clear. Clear masāmana arui chi awui chila phasāli teokha kakhet leihaira. Oh, Third attempt na arui chi khipā, chi marartari dangpa chi. Kathālala athum hi first, second, third va phāphalungki kaji sāhaida yangfure. Third tāser majipaimana, first tāser majipaimana, first, second, third khi phāshokki kajina. Wow, Phunghon pāshila mararthura aruiva Som Thartang. Asai ne mu. Kateokha tāsai jai thākha arui hi. Arui chi athumwui chi final maningmana. Third attempt maningmana. Arui hina third la. Third pairu kaininglo. Third, last chance akha shi akha avu shi chimang mira. Chiwui thili marar kha ithumna kashei kapai kasheilaga sāki. Cho, try sāmihaoranu. Somi Singh, Som Thartangwui chi kateokhamangna ne. Try mathālāk eina sāmilu. Distance nana ngok kuphokwui or nana pheida khanaiwui chili kashoi kachungkha leira. Chili kachungkha khaleina. Clear sārarki kaji mi mamngai phasā fit sāsāra. La mararthura. Oh, sek. Clear ma. Clear la arui chi. Touch sāi jihaira, touch sāi jihaira. Khipākha mararthu jina hi kuda chi. Ishiwui hi aruila kashida mang chance mifusā jihaira. Makān athum hi physically athum hi rarsārki kajina athum hi thāda timing nguikahai, step chi tākhui nguikahai kathāli ne athum hi cross sārarki kaji mi manga chieina kashida chance mifusā jihaira. Hunakha rest khuisa jila khuimilu laga attempt sāluikhavai sāsa. Cho, ready sāhaira, Phunghon pāshi ready sāhaira. Kashida mang kharu chi kateokha khangating vātkahai thālei. 5.1. 5.1 hi mi kathumna clear sāna. Chance khanishida khuiser kahaina. Arui hina last chili mararkha ithum kasheida laga chi first, second, third yangkhuikhavai sāki. Cho, Yirei pāshina first attempt sāra jihaira. Oh! Chi mararthura first. Step kakhui chili athumna chili nguikahai leikahaina. Arui tang khanina attempt sākhavai sāda leiya, Phunghon tang. Phunghon tang Ngaranso. Oh, awui chili khangui kateokha leihaira. Arui hina Somthar tang. Oh. Masārphalungra athum hi clear masārarthura chieina, i judge bingna kateokha kaseida mihailaga chiwui thili first, second, third chi yangngarumkhavai sāsa ithum. Five li. Okay. 5 li kasā tāmiluihaora, athum athang 5 chi clear sāser jina kha hiliva, ongshida sāsa sumung. Hiliva arui first, second, third yangki jisāda, akashida mang yangki jina. Nathum hi clear sāser kahaina chieina, akashida chili miss sākahai pa chi miss sākahaina shānhaora. Kalikhada clear masārar sar sākha, akashida chance mifuki jina. Hunakha rest khuimilu. Hunakha rest khuimipaira. Hithāra chisatmira leilei. Achunya fashion parade li tangchikanao mibing china program hi akup mali, ungtaomikui asā mali, program hi kupkakhui thili, Hangwui office li naochan kun sanrum kaosei chi paorāra leilei chiwui vang tao, thuma apon nun rimiserlaga program hi kupkhui tangyura, Hangwui office li rāmiserlu, chili kheinrum kaosei jikui hi, atao hi chisatmiluishitra leilei, ningshilatra. Massage kasābingla sāda leiya. Phone extra sangkasā chi khuishok kahaida. Ha? Why first time? Ha? Which country is it? That's why. Phonela raingarok haira, phonela tatsākahai tarākha shok china. Cho, aruiva ishiwui final round hi yangngarumphai sāluihaosa, nathumna ichāwui position rākhuimihaorana. Next item wui vang tug of war hila ready sāmimanhaoranu. Atam makhuingasaksa. Tangtangwui kathānabingna zangki kajibingli kazipkhuimihaoranu. Arui masāngla kuphaoki kajina. Atam mazangkhavai sāsa. Cho, ready sāhaira athumla, aruiva final round hi yangngarumphai sāsa, first, second, third va leiphungkahaina tangnaobing. Ringphāya. Zangda khalei tangnaobing hi ringphāya. Points tarākha tangwui vang athumna ngaransangmiki kajina. Cho, ready. Ready, Phunghon, Somthar, Yirei. Cho, first attempt. First attempt. Aruiva Pohon la raiser kahaina athum hi khet khavai maleiluimana. Wa, Phunghon Tangpa chi clear masāthura. Oh, chila clear masārarthura. Oh! Arui athum chi khipākha clear masāmana chieina aruila try sāluifuki kajina athum hi. Cross sākhare pa hina first khuiki kajina. Kali khada sāthuithuihaiakha ani first ngapaiki kajina. 5 feet na, athang nathum hi clear sākahaina. Nathumwui timing li shoikahai leilei, mathālāk eina adjust sākhuimilu. Adjust sākhuimi, athang nathumna ngokkahai thāda ngokmilu. Oh, chila second attempt li mararluithura, athum hi vānkahai ka. Oh, kya? Cho try second, third khanishi try sālaga khipākha mararthura. Vāyangfulo aruila, vāyangfulo. Kathāda ngok kaphāra khala jiakha, nathumwui position la semkhuilu. Lairikla haikhuilu. Ngalungkuila haikhuilu. Kharalila malek yanglu. Weight chi kateokha leiakha khara chi nemmeihaoki kajina. Maleklaga sāyanglu. Cho, ready sāhaira, athum aruiva hiliva cross sāserluimarao. Yangngaida lei ishiwui hi. Yangngailāk, interesting sālākda lei, shingyui karkahai mazanglākmana athum hi. Oh, first attempt chi Ritangna, mararthura, second hi Somthartangna. Ila kongli ida sāya na kongli chi, khiwui vang khala matheimana i. Khiwui vang khala i matheilākmana, na khangok chilila phasāng thao arui chi. Arui hina Phunghon Tang. Phunghon Tang. Phunghon Tang. Oh, khipākha mararthura ishiwui hi. Ishiwui hi chotda leiya. Khashida chance miserfura. Phai stepping li kateokha nguihaira. Stepping li. Oh. Stepping li kateokha nguina. Oh, athum hi khuda chi. Khashida ngaraimisālu. Cho, arui nathum athangva clear sāser kahaina kha phasāna khavān leikahai leira. Khipākha chākhashi chance khamili mararthura chieina kashei tāluihaora. 4.10, 4.10 hi ngokki kajina. Chi kathā. Yaruiwui interest yanglaga kala ithum judge bing ngashanlaga akhama final hi akhama eina sāminaora jihaira. Yangngaiser kaji chāna yaruinala Chieina akhama eina athum hi final hi akhama sākhuikānhaora. 4.10 eina direct haophokki jina. Chieina akhama ready sākhuila rāmiranu. Arui tug of war wui thingneira khangkhunwui hi ready sāhaiakha first round li zangki kajibing hina rāzangmihaoranu, apam hili rāmihaoranu. Tug of Tug of war hi first match li Awungtang versus Phunghontang. Ready sāhaiakha rāmi mamānhaoranu, hina Yaronnaowuina. Second li Somthar eina Yirei. Ready sālaga side li nganingmi sāsa. Mangarai ngarok kasā atam mashaikhavai kupkahai pa china rā mamānhaoranu. Team akha kharā mangarai ngarok sā, kupkahai pa china phat phat rāmihaosa. Ishi arui mathangwui program ngarān mamānda leilaga, iramnao akha introduce sāmingaida lei. Teinemnao akha introduce sāmingaida lei. Achonthang 19 edition Sunsilk Mega Miss Northeast 2023 li, Sunsilk Mega Miss Northeast 2023 katā pava kala chili ngasoda awui title mati khui jina. Mega Miss Manipur 2023, Miss Most Talented subtitle, Rexona All Day Freshness Beauty subtitle da chi mati chi kakhuina. A hi aruirui Pondicherry University li master tamda khaleina. Awui graduation hi Delhi University wui Daulat Ram College li kupkasangna. Awui thuikahaiya achievement teomeikha winner K-pop Contest India 2020 li, national level singing category li ana winner khuiya. Chieina K-pop Contest India regional round chilila, 2018, 2019 dance category la winner khuiya. Ithumwui Shirui Festival Miss Spring 2019 la ngasāya. Miss Northeast India 2019 wui runners up la ngasāya. Kala Most Glamorous Look subtitle la khui jiya. A hi khipā marao? Aram ngazinla ithumwui special invitee sāda ngahotaida leikha, ngazin vākpa khararnao kaikhana turn up masārarki jihaida chieina ngazinmanglila matheipaimana, ngasunlila theingai kaji request leihaokida, ali stage li welcome sāngaida lei, ana stage li kālaga tuikhura khanimangla da kha kasat sangmilākranu. Ithumna Miss Chanchuikhili welcome sākhuisa, pāng pese. Ningshinaire. Achura tang leikui, tarmeithui kathā bo, kanameithui rāshungru, achu Luira Phanit hili rātang leikui ithumda apon ina ningshi, karingkapi salam sāleile. Eina athao ramli ungka hithai, ithumna lumlaonai Luira Phanit, khuina, celebrate sākhuida karingpinaiye. Ramli aungkhui sāngai thasakli ithumna thai lumlaonai sākhuida ka aili to be part of it, ai ringpinai khaowe. Eina achukum Sunsilk Mega Miss North East chi yokhui hi, ithumna ringkapi, kadomitru, seihā sākhui tangka, ithumda apon ina leikashi sāru, thai hurāmikhui hi ningshinai kachanga. Eina hāngikuiya, achu timikshuli, eina hithai yorākhui maram hili degu eina ithumdana hāngvāngile. Tu deguna narumse, hemda apon i. Eina Sunsilk Mega Miss North East tangkhui hi, hemda hi haophokhui hi, date 25th of January da haophoka date 29th of January phao sāi achukumwu. Tu i sākhui hili, ai, hiwui journey sārākhui hili, pi jikhui angkuli akhaone. Hi Varewui shukhami, Varewui mercy and his blessings so ai hi samphangane chi khaolai. Eina hi program, competition tangkhui hili, na eight states chishat rāiwa. Chishat rākhui chili, every state hili minana audition sāka, lanao kaphai phai, apon i rāka chili tho, lanao dang shini pa phangā kapangkhao kune. Tu chi kapangkhaokhui chili, hemda, khuina Guwahati li, hemda na grooming sāvang hurākhui atam hili. Oh, lanao kaphai, ara kaphai, khuina ti kathei, la khanthai ka, kala personality li phānaikhui lanao kachungkha samphangai tu, ringpinaikhui experience angku sāiwa. Eina kala athao hili samphangkhui hili, ringpimeithuirin phaptākhaokhui chi, Assam wui lanao thali rākali, Arunachal thali rākali, Meghalaya thali rākali, eina awang, chāmeithuikhui hi, hāngse jide, ai khuina ramdok, shoka, ayar vākhui hili, eina mi kachungkha samphangkhui do, dao chat, dao language kachungkha tamkhaowe tu, Hindi da tirkali, Assamese da tirkali, Meghalaya Khasi ram dao, minda tirkali, minda apon ina phaptā shokru chi do, khanshit, ansotna kachungkhali samphangai. Hiwui, eina competition tatkhui hili, eina anlilik mali thangkachi sākhui chi sāka, Varena ngakaoka mina depend sākhui do, achu timikshu thai, khayao hi samphangane, tu Varena teimeithuiru, ritmeithuiru ningkashi miniye. Hemda nu competition sākhui hili, hemda round kathum dao sāyung, firstly, traditional round, shanvai chonvai hemda, chiwui theikhui kachichāwui state wui kaphai phai chi kharāka theiye. Chila next round li hemda introduction round, ei thuno jikhuiwui, sāntheikhui chi, chi sāi. Last lila, nawui smart kasai, nawui presence of mind, nana ti kathei chi kashotka, nana aro kayākha phāsākali, nana, nawui wuklungli leikhui ti kathei chi khuino jikhui chi, sāntheikhui chi, chi room, chi round kathum sāra hemda chi, chi tu competition sāiwa. Tu ringpinaikhui competition sākhaowe hemda, tamkathei, tamkhaokhui kachungkhali tamkhaowe. kala ashona kachungkhali semkhaora, hiwui experience do, thāda educative sālākkhui kachungkha tamkhaolāka, tu Varena ningshinai thao, program awang ranmi kathai, aina talent li miwui vang ningshinai. Ainu sārai va pony hi, kachangkhat aya khuino beauty pageant laa khanthai vang tatkhui hiya, aya phaninglik sāine, rilika aya, ainu Varenu, aina khuino laa sātheikhui thao, kala khuino school thaoli active sānai tatkhui do, angu angu rumsang shonru, Varenu shukhami thao, talent kachungkhali mi, tu chithāli mi kakai kala khayao kachungkha samphange. Ainu Miss Atang Rika, ainu sāsākhuibing hāngsei chirte, aya laa sākhui competition thaoli kachungkha tate, kala chikoi sākhui competition li kachungkha tate tu, atho kathao totbingnu theisārte, K-pop laa thao, Korean drama thao, dak minai khui kachungkha leibengo. Tu chiwui competition thao, Korean laa sākhui chikhui competition li tangwo. Tu chi tangru chi national level thao emda, India li ngo, 18 cities thao, 3000 applicants hi thao select sākhaoka, chi competition tangkhui chili, laa sākhuili, yaokhuili samphange tu, chi saklāk, saklāk sākali, Varena jumru, every step li, khayao samphangru, kachangkhat Varena ningshinai. Kasla, chinula laa sākhui toli khayao samphangre. Tasla Shimungka Mishri, Shri Festival li Mishri sākhui atam chili, Mishri daru, chiwui thāli tamkakhao phap katai kachungkha samphangru, awui mirinli, every step of my journey li, Varena jumi shongu jito, mi kakai kachungkha samphangka ningshinai hi. Awa TikTok aning mali, ishi winda, ishi apo, ishi abi, emda minda pony wu shukhami, minda wu seihā sākhami, da samphangkane je khaowe. Tu hidaru awui journey hi, ringpila rāshungka, rairi tu chiwui vangli ningshinai ka thumda pony nu, aya chikna ringpi ka ning mali thumda nu ringpi rumka, samphangni kathai emda khok kasā kathai khaokami kui chi ningshinai kachange. Aja timi kishu khuino, katarnaobing ilam yara thukre chi aili thumda na samkhaolāre chi rālākane. Tu, ato ai ti kuri ka masha pony samli sei, chan han sākho sei, tu ringpinai kachange thumda pony rākavang mashi, thai, mathumao Teinem ram, Tangkhul ramli thai, lanaobing, yanaobing runo, sākathei minda wu, tirkathei, sākathei pony chili thai kadomi ka, khangkami shonsei, mashu, Teinem ramli, talented sānai kui potential tu pui kui ayaonao, lanao kachungkha leikone tu minda pony da khangkami share sei, ningshinaire. Thank you. Ningshinaire, Miss Khaoka maramli, hiwui kaphai, hiwui vākashung maramli kasāsangki vang. Mishi apuili ranrum leilei minali introduce sāmi thāze. Apui Simthing Khayi. Apui nali hili, ungku sit stage li kaka ara kanthei mirumo. Mi hi athāthao Senior Accountant, Office of the Principal Accountant General, Guwahati li, government employee sāru, ot sāi leikune. Yarona vān kaphise. Masu khanao items, tug of war, khanao items tug of war hi mangkhun chaoranglaga, yaruina manungaire, yarui amai khamor X-ray sāngaire, jire jina Lumsalau team, Ojā Ningleipem Valuina, Ojā Wungreiyo W Shimray, anili on the stage, please. Kaili ri mai. Koda. Adava, achua. Ni sei, chikui saikui, raikui sairo. Ainuli, saksap sāmo ka. Ainu, adava, khayāshi kapiya, achu, chief guest sāmikui. Chinali, ringpi laira, ningshi laira. Minali opai mairumo. Miu kutadala, ungsung mai sharmo. So, hāngmi leilei. Chithā seiru. Aili, chola damkat kamiang kum sāsai. Ainu, aishwana, doctor wa damdai chukuli, paisa lei, chikana. Maramna ai thukuna hāngrikun. Achu hāng chukuna. Tu ainu, aishwa box chi sāki kau kudarande. Lupā shini tang sākana. Kachili nai sak sanyang kusaira tatli chikana. Aish. Tu, kuda sākho. Ainu alam chuku hi. Calcutta li, university li. Howrah li alam ra chikana. Bonsang ko phara do, kanro. Hau hom lu ko ka da do nai nu. Hau man than nao zili. Dit nai roi ka da do ko nai. Ko. Zat angkan ni ko, kwangra na ong li zat angkan ni ko, hau ham mi dap zat ong dong ne. Padang mi, urai nao khani, au khanu li da sa ko ne, chang zili. Hi khani ne mi shio zin ni ko, zuk dau, ada lik li wa dong ni. Oi, sa, ais, wa dam lung re, zro. U hot na li ri ne. Lai ko, Kamjong li wa dam dong mai hi. Ko au u zara thun la. Ai na. Doctor Damguli, corona muhdo, hippopotamus damlo chikana. Ai, tu phai. Hada, hippopotamus damsai chida, kuda sātuno jiko, underpants sang tak tak lu chikana. This ai chi, ai ja sao de dang ring ko. Maikharnali ningshi nirei, khanaoyi krat khogi ni naonu rat khomi sharlo, khanao ini na tam khoka tam tharan, krat li dang mi lui shi zunei, atam alairu thailei tu kharanchān ang da hāngse. Mi angku hi da da lega, kachikathā chaka akhurnao angkuli tho, mi yingkuli tho, number 4, number 4 chi vākhuiru, ashe number 4 yorla rung, vāda kosne chi, yoi da akhurnao leisāru vāru ko, kapim do mi thā suphan mi ka number 5, number 5 chi vādo ni chi. Chili krat angkuna. Chili krat angkuna. Tu, maramli, achu eina krat da mi gu hu gu hi, eina krat da ju gu ji, o krat da thai ju gu ji, ayur trash ni ra thi. Kutharo, agui, thingphang dang slow ju dao krat ni. Ready ga, kutharo, Miyangkuna nam khui slow ju, thao krat sang ne to, rat dang Michelle. Kwa ningi kuna hiya, ningi kwa ning ne krat ne, dal kazang ju ne, kasarnaoli tanglo. Ureinaoli tanglo. Khanao husot share ne, chi jao krat, na khui leilo ju husot share ne, to chi sanao sa cha. Adawa program chi khokan mi to rum. Ningshilāk haira, ishi lumshilao Thanme khanili, yaruili shaohaha manukhui khangasak kahai chiwui vang. Ara ithumna thingneira khangakhun hi khuikaose, Tug of War, first match li Yaronnao, Awungtang versus Phungantangna ngakhunmira, kakhaneli Somthartang versus Yireitangna ngakhunmira. Chieina hithāda yangra kaji criterias bing chi hāngchithei khavai judges bingli atam mida lei. Ready sāhaikhala mi manaoranu. Rules va achākumwui, kharekumwui china horzak e. Aya chonthang sānghai chila horzak papame. Team captain khanina rāmiranu. Side choose wui vang toss kasā yangkhavai. Team captain khani. Panglāk kahai, panglāk kahailila pangkhamei tang thuituine khanini. Toss sālaga awungtangna yuihaida, side chi awungtangna atungvak pamra jihaira. Substitute la leikha side li pammiranu. Substitute leikha tangwui substitute bing chi ayarli eina mazangmiseikha athum reo leilaga alungli field alungli ground alung hili rānganingmiranu side li laga. Shinkhangai leisākha, kalikhada shinkhangai leisākha judge bingli hānglaga azak chitheilaga zangsakse chi hāngkahai. Mi chi mathāda shānmise. Maya. Awungtangwuili uniform ngateida kasangpa chi kapai maningne, Laivasing chine. Atangna yuisākha awuina kharālāke da khuire. Judges, ready? Ready? One, two. Cho, cho, ngunmilo, pangrung ngunmilo. Pangtang ngunmise, kahobingla nganaimeida zangmilo, akhamangna mahomiranu. Preinaola zangmilo. Kha phasāli masāzangmiranu. Phasāli masāzangmilo, kha nganaida alungli zanglaga zangsāmilo. Arui mangathurange, mangathurange. Oh, kayākha yangkhangai khala. Khipāshina kha masingyuirange aruirui. Aruirui hi khipākhashina kha masingyuirange. Alungthongli leifuye. Zangmilo kha kahobing chi khap. Kateokha distance gap leilaga sāmise. Phasāli masāzangmingarokalo. Arui panglāk eina ngunda leiye. Panglāk eina ngunda leiye. Phunghon pāshina advantage khalei meihaire. Awungtang pāshi ning masuitāpaimane. Arui chi pailāk eina khui maningmane. Pailāk eina khui maningmane. Awungtang pāshina first li awungtang pāshina kateokha ngunsangshap chine ashi. Singyui kharkahai maningne second set hili. Second set hili yuikhuikhavai sālo awungtang pāshi. Awungtang pāshi. Best of three ngareokhavai sāse. Phunghon pāshila mapairekpaimane. Nashina pailāk eina yuikahai maningne. Substitute sākhangaibingna judges bingli hānglaga, azak chitheilaga, sāmise chi remind sāle. Yang tharā kharā ngarum kasang, ngatei hāngkahaine, yaronnao sārne, pangmei kharkahai, ngachānmei kharkahai kaji mangvāmane, yaronnao sārne, chieina substitute hila leikha sāmingaroklu chi hila luishida remind sāle. Punghon Pashuili coach bing chi Laivak Singh zanglākda lei. Laivak Singh. Mina mathei chi yangakha sāmangna kathei. Substitute sāra jiakha judge li hāngmilu, judge bingli azak chitheilaga hibing hi substitute sākahaina chi theingasakmisa. Kalikhada best of three sāsākha athum shinkahaibing chi mazangluipaimana, latluida mazangluipaimana chieina judges bingli mathāda consult sāmilu, consult sāmilu. Coach bing chinala mathāda hāngmilu, tamchitheimilu. Mapaireng sakpaimana. Yaronnao sirna singwui kharkahai, pangmei kharkahai mazangmana, maleimana. Ashina yuiphungra kaji aruila maleiranga. Punghonna advantage, first set ashina yuida ashina advantage leilei, hira, Awungtang pashila ning mateopaimana. Awungtang pashila ning mateopaimana, nashina mathāda sākha nashila yuikapai chance leilei chi hāngda. Awungtang pashi mi akha substitute sāhaira, pangkhamei, pangmei kharkahai, rarmei kharkahai, senior sāmei kharkahai akha zanghaina. Punghon tang pashila hai kaphung akha zanghaira. Mapangmana avākha, awuili luck leilāk jina. Ara ina sāki jina ana. Pāngla khāngmisa substitute sākahaibing chi. Punghon pashui chi pāng khāngmiranu, yaruinala theingai jila. Cho, hai kaphungna, yuikha awui eina khiwuina, Awungtang pashila shinkahaibing chi, substitute sābing chi pāng khāng mashinluimara jikahaila. Okay. Ashiva mashinmara jihaira. Mashinmara jihaira. Cho, ngkhun khavai ready sāmihaoranu. Aruiva side change. Side change sāra. Kakahobing chi, kakahobing chila luishitda. Tarākha zanglala zangpai, mati phangāla zangpai, kha nganaina dava masāmilu, mina alung ayarwui eina yangzangli nathumna disturb sāpai china laga, athumli kashap eina tangda masāzumiranu phasāli. Line sāmilu. Yaruina yangzangvakva manganingmisa, kashap eina tangda la, side akha eina sāmisa chi hāngngailei. Cho, ready? One, two. Cho, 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 Awungtang pashi pangmeilu. Yuikhuilu, second set na hi nashi. Hi yuihaiakha best of three ngareolui jina. Chance akha leifui, mayuikha nashi kupkahaina, pangmeida. Oh. As nashiwui hi. Oh, arui chi, Punghon pashina first set, Punghon pashina first round wui winner hi Punghon tangna yuihaira, ashiwui substitute sāpa china khuilākna. Khangateiwui vang maningna. Aruiva second round. Somthar versus Yirei. Somthar versus Yirei. Ready sir ne, rāmihaoranu. Somthar pashi rāzang rālei, Yirei pashila rāmihaoranu. Yirei pashila rāhaira. Team captain khanina judges bingwui eina side choose wui vang toss sākhavai rā, toss yangmikhavai rāmiranu. Shiwui team captain pa hi iramnao maningna. Side lila kachungkha leilāka, side lila kachungkha khaleina. Toss khayui pashi hili advantage kachungkha khaleina. Cho, Somthar pashina toss yuilaga ashina side choose sāhaira. Side mangnala maningmana, nathumwui yang, nathumwui pangshap, nathumwui technique kachungkha khaleina. Mathālāk eina sāmilu, team khaninishili all the best. Substitute la tarākha khalei thālei, Somdal pashi. Ning mateopaimana, nawui khaleilei first set hili khaleilei choshokmilu. Kahobing chi sāpaikha, khanukvak eina kahomilu, yaruina yangzanglaga disturb sāhaipaishina chieina, side hivak stage wui side vak eina sānisi chi phāmeira chi hāngngailei. Mipei rung, mipei kahaila. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ready mai? Ready? Ready? One, two, three. Sorry. One, two, three. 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 Advantage. Advantage. First set hi Somdal pashina yuira, side change sālei fura arui chi. Position na leira. Kapang pang mang e, Yirei pashila. Arui side change sākahaili, nashi advantage kachungkha khaleina. Substitute sākhangai leiakha zangsāmiranu. Substitute sākhangai leiakha zangsāmilu. Mi phangā eina tangdala sāpaiya. Substitute sāngai leiakha judges bingli hānglaga substitute sāmilu. Chu, ready? Ready? Okay. Ready? Position mathāda semkhuilu, nganaina da lam masāsa, tāna da lam, achu. Okay. Unaka chili alungli kashoi leiye. Chai raise da ban khangkhat milu, judge bingnu. Chu. Ready? One, two. One, two, three. One, two, three. Oh, Somdal pashina pangmei phalungngaira second set li. Best of three khangareo masamphangrarthura, Somdal pashina yuihaira. Aruiva kakhane, mathangli naoshinaowui, yaron mayarnao naoshinaowui. Class 5 wui azingwui naoshinaobing. Class 10 azingwui naoshinaobing. Phunghon versus Somdaltang. Phunghon versus Somdaltang. Ready sāhaiakha alungli rāmihaoranu. Side choose wui vang toss sāla Somdalna yuihaida side choose hi Somdal pashina sāhaira, atungvak pamra jihaira. Kahoki kajibing chi sāpaiakha hivak eina kahomilu, stage wui vak eina yangkazangli disturb kasā leihaipaisina. Achālakhawui atamliva laokhangvailaga, Phohon khongkarao makhalei atamli laokha, laochangvailaga sākasāna. Aruiva Ready sāhaira jida ban khangkatmilu judge bing nu. Angu captain bing. Cho, ready. One, two. Cho, panglāk eina kahomilu, kahobingna pheipāngli va masāzimilu, kha phasāli masāzimilu, one, two, three chiva mathālāk eina shānmisa. Pangmeingaroksa, pangmeingaroksa. Pang, oh, first set hi. First set hi Somthar pāshina yuihaira. Hunnakha tarumang, theirumang laga rest sālu, nathumwui phasā, nathumwui yang regain sākhavai. Substitute bing hi, substitute bing hi. Leiakha substitute sāngai mi leiakha sāmipaira, judges bingli kha ha report sāmilu, substitute sāngai leiakha. Position chi mathāda semkhuimingaroklu. Achālakhawui atamliva, sārukui runlaga kasā atamliva, naikhaimi kahaila shokngarok jina. Nganaina da masāngaroksa. Aruihon atamlila mashokpaimana chi maleimana. Ipāna chota khayang hi. Thingreira khangkhun hi ipāna chotlāk jina. Cho, ready. Second set, ready. First set hi Somtharna yuihaira, ashina advantage leilei. Phunghon pāshi, pangmeida sālu. Pangmeida sāsa, yuikhavai sāsa. Ready. One, two. Cho. Pangmeida kahongaroksa, pangmeida ngangkhunlu. Phasāliva masāzumingaroksa. Phasāli masāzumingaroklu. Kha pangmeidava sāsa. Pangmeida sāsa, aruila vātfui. Line wui eina vātkharfui. Ning mateopaimana, pangmeida sālu. Pangmeingaroksa. Pangmeingaroksa. Kakahobing chila mathāda kahomilu. Kakoholila leilāka chi, kakaholi leilāka. Kakaholi leilāka. Phasāna maningmana. Kaphasā mangna maningmana. Technique mangna maningmana. Kakoholila leilāka. Pangmeida sāsa. Pangmeida sālu. Pangmeida sāsa, khayangbingla chi. Ishiwui yaruiwola mayangrarda la zanghai chi matheimala. Ngaraichāda leiya, pangmeida sālu. Pangmeida sālu. Ning mateopaimana, pangmeida sālu. Pangmeida sālu. Pangmeida sālu. Pangmeida sāsa. Arui middle line, haokaphokwui line li leida khaleina. Pangmeida sāsa, kakoholila kachungkha leiya. Kakoholila kachungkha leiya. Kakohobingna khangkhunbingli sākazi kathā chi. Oh, judge bingna yangmilu. Yangsangmisa, judge bingna mathāda yangsangmisa. One, two, three chila mathāda hāngpaomingaroksa, yangngailākda lei, kayākha yangngaihao khala. Kayākha yangkhangai khala. Tharingna haida, ila mayangrarthura. Tharingna phalunga, yangngaina phalunga. Cho, pangmeisa, pangmeisa. Malung kakatungna mayangpaingarokthu jina hi. Position mathāda semkhuingaroklu. Ho, tukasingbingna tukasingngaroklu. Tukasingbingna tukasingngaroklu. Khangkhunbing china position semkhui mamānlu. Oh. Line chi yangmingaroksa, line chi yangmingaroksa. Line chi. Oh, kayākha yangngaihao do, kayākha yangngaihao do. Oh, kayākha kachot khalei lei yang, choshongarok haina hi. Second set hi Phunghon pāshina, Phunghon pāshina yuihaira, aruiva deciding set hi. Hunnakha break leilaga sāluihaora hi, ya, ili kachot. I kachotnai. Arui chiva iva samchotnai. Ho. Kapai maningna. Thālala yangngainai. Yangngaina phalunge. Substitute leikha substitute la sāmingarokse, kapai maningmane. Ha? Oh, Mayami. Somdalwui eina Mayami shinhaine. Somisingna zanghaine. Oh, akha chi. Cho, cho, cho. Ithumwui participants bingna hunnakha rest khuida leilaga, ishiwui ajawui khayāshi kapaiya chief guest, zathaoga zaira chieina ana last sāda bye bye tuiya khani rāhāngmige jile. Ojāna. Ishi Imphal tākhavai sāuke. Chieina nathum hili pamlaga mathālāk eina nathum hi kumhei mathālāk eina sākhuilāklu. Laga ringphālāk eina okthuise. Laga nathumli athang kahāng thāda kum kathar hili nathum katongali kula khamai kum ngasālaga nathumna ot kasā kachida success ngasākhavai nathumli ina wish kasāne, iwui seihāne, kala nathumna i kala ipreivali mathālāk eina welcome sākhami vang tarākha ningshida lei, ithum samphangluinaose, khanao khanaolila ithum ringphālāk eina ithum okthui ngarumlaga, ithum mathālāk eina mirin hi semlaga zatvāse da nathumli kahāngne, ningshina haire, samphangnaose. Thank you. Ningshire ojā, nawui songfa songzā mahaimeiranu aunty nani. Ishiwui judges bingli atam miluishitda lei. Rest sāda leilaga team captain na akha shira miluifulu. Toss sāluifure, advantage seat wuilila, side wuilila advantage kachungkha khaleine chieina. Toss sākhavai team captain na rāmiranu. Position khuimi mamānse, Phunghonna toss kasā yuihaira, ashina side choose sāhaire. Ning mateopaimane, Somdal Rangpashila substitute sāhaine. Yang kathar akha rākazang hi theithei kahaine, yaronnaobingva yang mi akhawui kathar rākazang hi kachungkha katheine, kachungkha difference leire. Ning mateopaimane, position chālāk eina sākhuilu. Third and final set. Hiva kapai maningne. Kapai maningna arui chili yangngaimei tam theirange. Chingairum khun rākahai chaili. Arui chi mathāmeithuiye. Mathāmeithuiye. Aruila mathāmei tam khunluise. Mathāda position chi mathāda khuimihaifulu. Laga kuphaire china judge bingna tam. Ha? Oh. Oh. Kakahobing china sāpai kha kateokha shokmeise, phasāli sākaji, pheipāngli sākaji. Shokhaipaisine. Ready? One, ready? Ready? One, two. Cho. One, two. Yangngaina ye, yangngaina phalungai, pangmeida sālu. Deciding game nei. He deciding game nei, pangmeida sāse. Pangmeida sālu, pangmeida sāse, pangmeida ngakhunse. Pangmeida ngakhunlu. Nawui yang khalei chi arui choshoklu, arui hina deciding game. Chi ina mahāngmala. Side mang chinala maningna yang thar akha kazang kaji hi theilāk kajine. Yang thar kazang hi theilāk, arui chi deciding game hi Somdal Pashina, Phunghon Pashili we, aruiva second round. 10 Azingwui second round. Awungtang versus Yireitang. Ready sāhaire, rāmamānhai, rāzang ngalānghaire. Arui chi yangngai second set pa chi yangngai meithuiya. Aruila ningsanglāk eina chithāda sāmingaroklu kaji hi tang khanili hāngngai leiya. Khayui khi kajipa shina yuira khala chi matheiranga. Phasā kahak chinala maningmana. Side chinala maningmana. Tangwui captain na, team captain na, side wui vang toss sākhavai, yangkhavai rāmira. Cho, toss sāhaira. Toss sālaga Wungtangna yuihaida, athumvak, Zingtunvak pamra jihaira. Side chimang chinala maningmana, Ireipa chi ning mateopaimana, arui last wui final round wui chi yanglaga. Kha substitute la leingarok kha side li rānganingmisa. Side li rāpammilu. Phasā kahak chinala maningko. Technique la kachungkha khaleina. Position lila kachungkha leiya. Nawui step, kakhui nawui kuikahai, nawui pheinai, kachungkha khaleina. Mathālāk eina hāngchitheimilu, khararnaobingna kahāng chi mathālāk eina nganaokhuilaga horzakta sāmilu. Khararnaobing china mathālāk eina hāngchitheimisa. Kashap eina tangda hāngkachitheibing chi, yaruiwui vak manganingmihailaga, hivak stage vak nganingmilaga, yaruili makhain khavai, mahapkhano khavai remind sāluishitda leiya. Ready? Ready? One, two, cho. One, two, three. One, two, three chi. One, two, three lila kachungkha leiya. Timing kachungkha khaleina. Yang akhana chiho, akhana makachiho chi masāpaimana. Mathālāk eina sāmilu kho. Kashap eina tangda phasāli manganaina misa. Kakahobing chi nganaina machisa. Judges bingna mathālāk eina yangmilu, nganaina machisa. Sāzaipaishina athumli. Mathāda aruila vātkarfui, aruila vātkarfui. Mathālāk eina position khuilaga sāmifulo, Ireitang pa chi. Pangmeida ngakhunlo, pangmeida ngakhunlo. Singyui kharkahai maningmana, nashi tangnala. Pangmei kharkahai maningmana. Aruila vātkarfui, vātkarfui, vātkarfui. Aching, Somthattang versus Awungtangna ngakhunmira. Hi aja ngahānkaiwui results na. Yarui saikorana aja participate sākahaibing vang kala ithum yarui katonga aja arui eina tangda khanglaga pammikahaiwui vang katongana panglāk eina kaphemisa. Okay. Zimiksho hiwui program mangzang chaoranglakha, hithāda kachithei sāmilei chiva, akhama khangatukli zangkida khalei mibing china, zingkum 15 years below, zingkum 15 azing mibing china ngatukra. Chieina athumna, athumwui Aadhaar card xerox copy chi phungvawui pāngli rāmisangmi khavai kaji hi kapo sāda lei. Kala aja zimiksho hili sheba sāmikahai, awon khuirāmikahai, kala ngahotmikahai tang, nathum saikoralila ningkashi kachungkha mida lei. Akhamala sheba sāmikida khalei kala ngahotmikida khalei tangbing chinala, akhama hi khanaowa zimiksho sāhaida mathāntup eina ringphālāk eina ngatangkhuiluishitra kaji hi shitkasang leichaowa. Kala aja zimiksho hi tang kachiva, tang mati kachivana items, competition items li katonga zangkahaiwui vang khipāshilikha minus marks hi maleimana kaji hi chitheimida lei. Chithākhameina akhamala katongana participate sāmisa kaji hila khangahot sāda leiya. Arui hila program hi kupvailaga ngayā hili shanvai chonvaili zangkida khalei, fashion parade li zangkida khalei mibing china Hangva office wui chili program akup ngasuda rāmi khavai kaji hi chitheimiluishitda lei. Kala hithādala chishatnida lei. Arui program hi ngachangailaga khararnaobing, ram hiwui khararnaobing, nathumnala ashimli mungmihaila ngaraimi sālāklu kaji hi nathumlila kapo sāda lei. Ajingya sāki kaji ngarānngai, hithāda chitheimida lei. 6 March 2023, ngazin 6:30 PM li haophokra chieina, ithum yarui saikorana atam chālāk eina rāmilaga, ithumwui ngayāwui atam hila ngayāwui program hila chingri eina atam chālāk eina kupsang khavai sāsei kaji hi khangahot sāda lei. Ajawui chief guest hi ngayā hiwui Shanvai Chonvai Night hiwui chief guest hi Zainorin Angkhang, Founder and Chief Marketing Officer, Hill Wild, ana sāmira. Special guest hi aja ngashun ithumna theikahai Miss Chanchui Khayi Megha, Miss North East 2023. Special guest hi a leilei chieina yarui ithumnala ramnao akha sāda kakatom sāda rāmiluishitsei kaji hi khangahot sāda lei. Laga competition items la hithāda leidalei, khare sāda lungchan laa competition leidalei, number 2 li Teinemwui Shanvai Chonvai kachithei atamla leira. Special appearance bing hi number 1 li Lumshilao Thanmebing, kakhaneli number 2 li Leishibem Valui, number 3 Worthem W Shimray, number 4 Ngarinmi Valui, number 5 Yureiwon Leisan, number 6 Jahanshing Mahongnao, number 7 YS Mathan and YS Risem, number 8 Sochirin W Shimray. Chieina aja ngayā hila yarui saikorana rākatommi luishitlu kaji hi phungvabingwui khangahot seihāna. Ara zimiksho hiwui program hi ngachangsang khavai ngahotmitangna rāngahotmiluilaga program hi ashina phonda kupsangmihaoranu. Yarui saikorana nganingkāmisei. 2023, Teinem Loru Phanit, tuimiksho khakathum thangwui ngarānli hi kuptang khuisāsa, changtho Khokharum laali 288 chi katonga sāngarumsa, kha tuimiksho hi kupkatang chihā hi S Nehemiah ina sāmi china. Aman kasak athang athor thakva yaosang kahai. Aman kasak athang ashun shong khayao. Aman kasak athang ngayā shong khayao nilala. thakda kharshok sera mashimānmara. Aman kasak athā zingyin lam khayaonilala. Aman kasak athā ngayāshonglala. Aman kasak athā ningtong chaoda yaosang kahai. Vareli ningtongda horsang chaohaolu. Sang chaohaolu. Aman kasak athā ningsangda yaokahai, apam kachivali yaosang kahai athā. Kharingawui tui hi mi kachivali hāngmilu, ringkaphāwui shimli. Aman kasak athā shitsang chaoda yaosang kahai. Aman kasak athā sināwui athā. Aman kasak athā yaosangda makhanangmara. Vareli ngakaolu zingyat ungmira. Aman kasak athā ningsangda yaokahai, apam kachivali yaosang kahai athā. Kharingawui tui hi mi kachivali hāngmilu, ringkaphāwui shimli. Seihā sāsa. Proho, nawui lukhamashan chi alungli, zimiksho hiwui alungli ithumna sāki kaji ngarānngai saikora hi chingri Varena haophokda kupchang khangasak hiwui vang, ithumwui ringkaphā ningkashi nali miluishitda lei. Aruila ithum okthui vākida khalei mirin atam hili, nawui leikashi, nawui lukhamashan chi alungli, ithum leishi manaomeida okthui vāshapkhavai, nawui ngayurkhami, nawui thānkhami chi arui kala khanao eina tangda leimichinglu da Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Kaphung kachui chuikhameili. Thāya. Kaphung kachui chuikhameili. Ina kāra kāmamānra. Lumashanda leishimida. Chuikhameili khangkāmilu. Iwui Proho, iwui Amei, chuikhameili khangkāmilu. Kahor amei leikashiva, kakānganing ngasakmi. Kaphung kachui chuikhameili. Kaphung kachui chuikhameili. Tekhamatei kāngashanra. Tekhamatei kāngashanra. Shongfa zatda laa sāmamān. Laa sāmamān. Chuikhameili kānganingra. Chuikhameili kānganingra. Iwui Proho, iwui Chuikhamei, chuikhameili kangkāmilu, kahora ram, leikashi pam, kakā nganingasakmei. Shitkasangbing kazip khavai. Sangbing kazip khavai. Chuikhamatei chuimeikapa. Ringkaphā laa sāshon sāthai. Sāshon sāthai. Okathuina ngashan kāra. Okathuina ngashan kāra. Iwui Proho, iwui Amen. Chuikhameili kangkāmilu, kahora ram, leikashi pam, kakā nganingasakmilu.